Advent candle petukecü liro Khristamia tradition puo si. Advent wreath liro kehouki nu mu kitiekinu se u bu Jisu Khrista penuo kevor, rükra kesa lieketuo la u kesekeshü tei puo üsi. Thienu sede di candle kerieu petutuo. Uko thie prophecy candle-u purple candle petutuo. Purple liro kedimia color, mu kedimia puo vorkecü tei thapie u kieshü ba. Jisu Khrista nuoranuo yo puo chü di kijü nu kevor zhau pfhekeba, mu u kenei, mu puo bu u kelhou nu ler di kedi chülie morokesuo tei puo chü phrelie ü thienyü. Isaia thuthe 9 khuso 6. Nuo puo penuoshü u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, mu sorkariu pie puo bu ka gei shütuo, mu puo za thopie Mharhükesiu, u ngou, kekuou Jihova, kechachie Puou, vitho kedinuou chütuo. Tsaliko 95 pukecü, Vorlie, kelipie Jihova ki shükhe. U kenei pfhephra puo chüpie u kelakelieu tsikrieu ki shükhe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe. Uko keli di u kenei pfhe puo chüpie puo ki shükhe isi. Tsiedo kethezie kehou Thanksgiving service hau nu vorkelie pete Khrista za nu kelushüyawe. Thie mha kekra la kethezie khashü morosuokecü süha ba zo. Derei uko thie mhathor krükecüu liro uko Pastor Reverend Doctor Rachülie lietho la, puo kelhou la, puo kikru la, kethezie khashüketuo teiu te, mu süu ze di kehoupuorei u dojü pfü vor bakecü süha pele, mu thie uko kethezie kehou hauha keze, kehou vokecü nu, kepekro vokecü nu, Niepuu bu nu uko mia puopuo kecü rüchüshü mu, pete bu rei kethezie khapie puo tsükelie tei chü phre thienyü. Uko sede nu Kepenuopfü rüsuo theziekecü, tsekecü hau nu, tsali khu 176 hauha chülietuo. A Jisu lie chükecü a nei isi. Uko kepelemia kecü pete rei Niepuu liethomia keta hauha rei rükrashü. Mu kekrei morei puo lietho chükecü nu u nei di chü morosuokecü süha rei rükrashü khe. Uko tsali hauha se di uko kerüsuo nu sede chülietuo. A Jisu lie chükecü a nei phi zo, puo lie chücü a nei phi zo. Jisu lie chükecü ki kevi jü zo. A süla puo lie chünyü keze kemetha di kenourhei di kelilietuo me. A Jisu lie chükecü a nei phi zo, puo lie chücü a nei phi zo. Jisu lie chükecü ki kevi jü zo, a süla puo lie chünyü. Jisu lie chüketuo la, a hie chü di chütuo. A Jisu lie chükecü ki a nou mene phituoya. A Jisu lie chükecü a nei phi zo, puo lie chücü a nei phi zo. A kedi ki rei a nou kesuo ki rei, a süsü lie chünyü zo. Jisu lie chüketuo la, a hie chü di Tsali khu 231. Tsali khu 231. Jisu lie chüliecie. Jisu lie chüliecie, we Jisu lie mia phre, unie bu chako nu puo sie medzilie khe, unie bu die nunu u kekuo ngulie di, mha kehoupuo phi rei we shürhei zolie khe. Jisu lie chüliecie, Jisu lie chüliecie, Jisu vor kemochie, puo perüsi zo baliecie. Jisu lie chüliecie, puo kekuo re kerhei dzü khashü di, themia bu pieliecie, unie bu kruzü se u kevi u chü di, u pete themia bu Jisu ki vor nu tuo. Jisu lie chüliecie, Jisu lie chüliecie, Jisu vor kemochie, puo merüsi zo baliecie. Jisu lie chüliecie, puo kekuo seliecie, puo u zhakhra kevi pie u tsü phre zotuo, unie bu kie ze gei kho kelie ki, we Jisu ze tuo di, puo dze si tuo zotuo. Jisu lie chüliecie, Jisu lie chüliecie. Kemochie, puo merüsi zo baliecie. Thela nu tsali khu 57 hauha kelituo. 57. Lietho la, uko tsiedo Kepenuopfü thezie keba süha ze di uko lietho nu kenei bakecü süha rei keze keliliete, mu tsie keze di Niepuu chatha mha kehoupuo nu rei Niepuu chatha medzi morokesuo hauha rei leshü di uko tsali hauha se u kecha chükhie keze pete sie thalietuo me. Sidi hauha kelituo, A Niepuu dzie chatha nu. A Niepuu dzie chatha nu, a mengu kekuo keba nu, puo a khrie pituo kezha nu, a puo ze si vo zo. A Niepuu, lau, a kijü, a kijü hau cie prata tse, Jisu puo thuo vor a ketse, a kezeko ze kengu di, a puo ze si ho zo. A Niepuu chatha metsituo, a Niepuu chatha metsituo, a Niepuu chatha metsituo, a Niepuu chatha metsituo, a puo ze si ho zotuo. Kecha chülietuo. Rhei situoyakezha kekrietho, kekuotho mu mha pete sekeba, hieko Niepuu Jihova. Hieko thie puotei kevi puo ma kere teisozha kesa hauha la kecü, hakoha la rei n thezieya we. Keperokecü nu rei Niepuu, no hie bu nu theja ngulieyakecü hakoha la rei n thezieya we. Kehou nu rei, krotho nu rei Niepuu hie bu kepekrokecü nu n theja rükrü zokecü ngulieyakecüko la n pezie we mu kekreimorei tsiedo hieko krütamia kelhou la kethezie pie n tsüya we. Hieko kepukeshü mhie, merü kevor mhie di thie, hieko Pastor Reverend Doctor Rachülie kelhou la n thezieya we. Hieko tsiedo Niepuu puo za nunu, puo kelhou la, puo zhapu keviko la, puo lietho la, puo kikru la, hieko bu n thezieliekevi, puotei kevi hauha khakeshü ze di hieko thetshe theru zapu zayie pete se n tsüya. Hieko keze kenourhei di tsiedo Pastor la n thezieya mu puo kelhou khapie n pele pekrei lashüya we. Niepuu, no puo kiekelie süha ze di puo pfhekholie di, Niepuu lietho kekreikreikecü tsiketso chü vokelie hako la n thezieya. Puotei tuoki Niepuu no puo bu vor hie kehou nu, Niepuu kehou takeshü, kehou krüchükeshü, ruopfü ca va se kehou va chükecü nu, kehou chathakecü nu Niepuu no puo se pekreikecü hako ha rükra di tsiedo n thezie ba we. Puo thakie keviko la rei Niepuu hie n thezieya. Puo thetho chü di, puo kevitho se di, n lietho chükeshü, n zhapu chükecü. Puo rübei zo kemo, puo kikru zo shierei, puo kinumia zo shierei, puo nuonuoko zo shierei, Niepuu kevitho se di, n lietho chü vorkeshü, Niepuu hauha la n thezieya we. Niepuu hieko puo kelhou la, puo zhapu la n thezie, chakhrie Niepuu puo khakesa la pie n pele rei lashüya. Puo Niepuu, puo mhatho puo chütsi khrieliete, chütsiliete, mu sü ze di Niepuu puo thepie kekrei puo pfhü lashütuo keba hauha ze di Niepuu hie puo khapie n pele pekrei lashüya. Puo dietho miathokeshü, puo hie chükeshü, puo kevitho khakeshü süha ze di no, puo bu nu Niepuu thepie kesa puo pfhü latuo di, puo dojükelie hauha la rei n thezieya. Puo hai di lietho chü la vokecü nu, n siedzi chü di Niepuu mhatho chü la vokecü nu Niepuu no mhasi rükrükecü, kekuo rükrükecü se puo tsücie. Chüphou kitsatie keshürho theja se puo tsücie. Ruopfü kitsatie Niepuu kethepfu se puo tsücie. Niepuu sidi puo lietho chü la vokecü nu puo bu, no puo kiekelie, no puo ze tuo ke, puo khawa lhokecü hauha rei rükra di thepfu di Niepuu puo mhodzü tsatie puo bu thepfu di tuo la voshüliekevi no kekuo se puo tsücie. Puo rübei zo kemo japie puo kikru rei tsücie. A thila no zo shierei, puo nuonie zo shierei khapie n pele shüya. Uko zhapu keviko pete la n thezieya. No tsiedo japie puo kikru rei tsüshücie. Hieko kethezie kehou hau nu keze Niepuu n thezie tuo di vorliete. Hieko ütsali-ko rei chüliete. Niepuu hieko hai di tsie keze kepekro la vokecü nu, kecha chükecü nu rei, keze zhapu tsaliko rünyükecü nu rei, keze Niepuu zhapu dieko puo rünyükecü nu rei, hie pastormia la chakecü nu rei, Niepuu hieko mhatho pete se n dzie nu chülaya we. No n thuo tsiedo mhatho pete bu mhodzü nu theja pfükelie süha chücie. Huomia khor haki hanu Niepuu zhapu chütuo, huomia Niepuu ngukemo mhatho rei chü ba, kecü kekreiko la rei merei ba, hieko audio visual teamko rei merei ba, puo sie tsa nu süsie Niepuu huomia traffic meho ba, huomia usher chü ba, Niepuu ngukemo mhatho hako rei pete se n dzie nu se hako pete rüsuo mhatho zo, süla Niepuu no n thuo hakoha liepie Niepuu n zhapu chüliecie. Tsiedo hieko pastor Vilodi la rei kethezie n tsüya, Niepuu no puo bu khor di haki hanu n die se zhapu chüshüliekevi puotei khakeshü la n pezie we, hieko puo Niepuu cha ba mo di n die se kezashüketuo teiu rei khapie n pele siya, no n kemesa ruopfü se di puo kenhepfülie, sidi puo n die se kezakezhü nu puo geinu zo shi hiemia puo puo kecü chie kesa lashücie mu n dieu, n liethou zhapu geinu kehou zo shierei rüchü kesa lashü mu chü perhei lashücie. Kethezie zapu zayie pete se n tsüshüya mu hie mhatho chüvoketuo se n dzie nu khalashü di Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüya we. Amen. Nie pezie ba lalie vite. Nie ketshe tsali, kerüsuo tsali, mu ruopfü tsali chü huoniehuo rüchülie. Nie nunu keli mu chü di Niepuu tshe tuo zolie. U Niepuu Jisu Khrista za nunu, mha pete la, puotei pete nu kethezie khapie, Ukepenuopfü u Puo tsülie. Kerüzhümia mharhü nu tuokemo, morei kephoumako cha nu tuokemo, tsiu mia melekezhako ba nu bayakemo themiau theja kepfütho. Derei puo keneiu Jihova zhou rübei gei ba, mu puoe teizi teiso puo nou se puo zhou medoya. Puoe puotei tuo ki puo si vüshüyakezha dzü kenyi kerükhie nu sekeshü si puo puo mhielietuo, mu puo nyü rei rüwitalie lho. Siro puoe chükeshü khie krolietuo. Hauha Niepuu die. Teisozha kezivi hauha ngu lakelie la, kethezie khapie Ukepenuopfü tsüya we. Uko bu puotei hau nu, uko pastor, Reverend Doctor Rüchülie kelhou la, kethezie khapie Ukepenuopfü tsüliekevi tei ngukelie. Tsiu japie puo kikru tsü, mu puo kikru la chaliekevi tei ngukelie hauha puo mare thor. Süla, u nei mu zayie pete pie Ukepenuopfü tsüya we. A therie nu, pastor dze kecütho nunu a kesi hoyo puo dze pushünyü ba. Uko phichüko zo kecü we pete khrie rei puo dze süsü si phre ba micie, derei ker di, nhicuko lako puo dze si tsoko mo rei ba micie, süla a keduo puo se di kezashünyüte. Pastor Rachülie liro puo schooling ro Baptist English School, nko cie Baptist High shikecü nunu, hanunu phrü. Puo BSc Kohima Science College nunu chülie. BD liro UBS Pune nunu phrü. Mu puo Doctor of Ministry hau liro SAIACS Bangalore nunu chü. Puo kinumia la nu zo shierei puo Niepuu die phrülie. Mu sidi puo cie leshüki puorei se mu unie keze di lietho chü baya. Unie nuonie mia kenie ba, Kevizhapu mu Jamima Keneisino. Kevizhapu liro puo cithie nu puo graduation süsü chüliete mu Keneisino ro class 4 nu ba. Uko pete kelhou la kethezie pie Ukepenuopfü tsüya we. Pastor vor di nu uko UBC nu lietho chükecü mhodzü puo puotei kecha Pune nu student chaplain süsü rei chü vor. Sidi puo 2008 hateiki ler di UBC nu associate pastor chülie. Mu 2010 cie nu puo full-fledged sidi pastor chülie. Sidi cie ketso uko pastor chü vorzhie. Uko pastor ha puo Ukepenuopfü kekhrie si tuokecü puo, Ukepenuopfü khrie, puo die khrie, puo kehou tsiu puo themiako khriekecü Kecü, puo kekhrie ketho se di, süko sü khrieyakecü themia puo we, mu puo Ukepenuopfü khrü keprei nu lhouyakecü themia puo kecü a süsü thepfu di pulie vi. Puo teicie 14 hako nu puo kuopfhe kevitho puo chü di puo kuonuoko meho vorkeshü la puo pezie thor we. Pete rei khrie rei puo bu nu ABCC nu khotaketuo süsü khrie zo. Mu puorei puo thuo pukecü hauha puo la decision pie re sekecü puo süsü pu. Derei a pelekecü hauha Ukepenuopfü mharhü puo zokecü pele puo bu la pa di, Ukepenuopfü lie chü kemeya sa morokesuo tei puo vor, puo tso kelie süsü pele we. Süla puo thecie nu sede di kho di ABCC nu Executive Director süsü chütuo. Puo ABCC nu khota zo shierei puo hakeha uko ze di kerüsuo nu zo shierei puotei pete nu uko keze di kepekro ba zotuo. Siro uko kehou rei ze di mhachü la zotuo. Derei puo ciewe ABCC nu khota liro uko kehou rübei mote, puo ABCC kehou 111 keba süko sü ze di mhachütuo. Süla puo lietho-u meyaketa ki ze di puo responsibility rei kra miata miciete. Süla uko thie rübei zo monyü kecha nu puo khruohi sa morosuo nhie kecü süsü le ba we. Puo krünie Anisenuo mu late Reverend Deo Vihonio unie u kehou hauha sedeshü, sidi puotei kecha hanu ha rei pastor chü vor. Ler di pastor chükecü mhodzü, kho di ABCC nu zo shierei field director chü. Thiedzü liro ciro executive director shiya, derei thiedzü liro field director shiyakecü süsü rei chü. Pastor chükewa sie, state chaplain rei chü, sidi Niepuu lie chü vor. Pastor u krü phicha nu vokezhü hakoha kidepuorei u nei shi. Puo krü puo nuo keze di hai di Niepuu lietho chü kecü hauha, theja za thorkecü a süsü le ba. U donu haikecü rei tsa phi süla, uko kelhou la kethezie pie Ukepenuopfü tsü mu u nei thor we kecü rei se di uko pesishüya. Ukepenuopfü bu ja phipie pastor shierei mu puo kikru tsüsashücie di puo lietho chü la voketuoko nu zo shierei Niepuu bu puo se peza di Niepuu lietho chü peza pecha Niepuu za chü kemeyie sa vocie kecü süsü u kemengu mu u kecha we. Uko cie di, cie teiu nu, Sanctuary Choirko bu share di zapu tsali kerieu chüshü kelie süsü chütuo. Pray your heart is warm when life can be so cold. And when scoffers mock your journey, you'd be bold. I pray for food on your table in times when it's lean, and you share your meal with others, so God's goodness can be seen. This I pray. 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 To have God's best. Be strong and blessed. To have God's best. Be strong and blessed. Tsie mha kengukecü tei süsü balietuo süla ushersko nieko pezie khrolieta mo. Kecha chülietuo. Kekhrie n chükepfü, hieko Kepenuopfü, hieko Puo, hieko Jihova. N ketsi keviko, n kekhrie ngukemezhie thejako la hie n tshe we. No puorhi kekreikreikecü nunu japie hieko tsü di, hieko bu se di, hieko kechukelhuo chü, hieko nei bayakezha Niepuu hieko süko la n thezieya. No japie hieko tsükeshü nunu, hieko mha kedipuo se vor di n za nu kengu latuo di se vorliete we, Niepuu no japie hieko kenguketuo hako mho gei shüshücie. Khakeshü pete bu rei theja ngulie, siro Niepuu hieko khakeshü hako rei se di, n lietho n kedi chü pezha pechakecü nu se di, n zayie chülieketuo la, hieko kengutuo kezhü mho gei no ja shücie. Siro tsiedo kehou luo chüshütuo di shierei mhodzü nu thakelie hako zo shierei Niepuu, no japie uko mia puopuo kecü tsüshü, uko bu nu tsiedo n lie chükeshü hau geinu rei, theja kesa, kenei kesa ngu lakelie chüliecie. Kengutuo kezhü mho gei n bu ja shü nu di, Jisu a rhakelieu za nunu mhako se di theja chashüte we. Amen. Mha kengu keba teiki, kepesikecü tei uko selietuo. Uko la vorkezhüu Sunday, December zha 4 hanhie child dedication süsü batuo. Süla, kehoupuorei u nuonuo kecü ba di child dedication hau nu ha u bu vor di u bu theja pielie kenyümia kehoupuorei theza, u nuonuo za mu u krünie za sidi keyie pie, ruopfü uko office manager dzie nu keyie shülie rei vi, morei liethoko kehoupuo dzie nu rei keyie shülie rei vi ho kecü süsü se di kepesishüya. Siro, sidi uko mha kengu ba zo shierei program kekreiko kesieso di se keketa süsü chütuo mu, mha kengu keba tei hanu, tsiedo a nie thepfu lukho rei puotei puo cha ba süla puo bu therie nu shierei puotei süsü selietuo. Mu la share tha mo di kesieso di, program kekreiko rei süsü puo khorwata liro se, kesieso di se voketa süsü chütuo. Mu a nie thepfu lukho puoteiu sewata liro, uko kepethau Ako Viso puo bu shierei, kethezie die süsü puoteiu selietuo. Mu süsieu, uko deacon board chairman Seketuzo puo bu shierei nu, puotei puo seshü kepesi morokesuo mu, pastor kikru la kecha chü morokesuo süko sürei tashü. Mu sidi kra zata mia cie derei sü hakoha pete kesieso kebaketa la süu sieu, uko sanctuary choirko bu nu blessing song haya, n pezie we pastor kecü haya chüshü di süsie nu, pastor bu puotei sekelie süsü chülietuo süla, nieko uko program nu rei ba zo ru rükralietuo nhie, kesieso di süko sü sekelie rei te. Kijü kelhou teiko tsi phre ta te. Kepenuopfü u ze vo di teigei lhoutatuo shie, Jisu sü. A kra si te a zhü, sükemhie puo, zülie di zewa. A kinumia ze teigei vote we. Süla, tsiedo puotei hawa, nguliekecha wa, vo di ha ciepuo ze kese di a, sia moro vi sütuo iciepuo isa, vo tsiedo program vi se pe di, hawa ze kese ciepuo. Site, u kenei tei program puo di thenu kesuo puo pie la vo, kese wa tuokezha sü Khrista ciepuo suo, ne nieko süsü, le kekrü di zhie. Hakemhie di uko peso pekhro niethu niekra, di kecü pete keze vor di hananu family puo shi di uko hai ba. Sükemhie di se mia thenu kesuo puo shierei keze kepekrolie, kenei puo nu shierei kepekrolie di se, u kenei tho kehou puo icü süsü letuoya. A kinumia hienie, sivie di, hienie kezemia keca rei tuote, u mo sü tuote, idi se, haidi ha, a vo thie ketsoe ha te mu, a vo kezemia keca rei tuo mote le ha, be zo shierei u the rübei bate, icü site, mu Kepenuopfü a khrie di vo a ketsoe volie zha. Kide puo u nei mo idi se si be. Yo zo shie Kepenuopfü tuote sie sü kerüshütuo mo. Mia puo rei tuo, mia puo nu tuo, tuo mu idi se. Hienie sükemhie di se. Ba ho derei, se wa, haidi, puo suokelieko nu zo shierei u kehoue, pete mo di se puo mehokecü shüshü, se, mia keca khapie se kekhruohikecü süko sü shü, kerüka, kecü kekrie, isi thenu se vo u ke, u nu shü kerü ikecü shü pushü u kehoue sishü, kekreimia vor phi zoe de, la vo di u kehoue penu tho di se sükemhie di se, sükeshü la u kehou puo ze thor zo süsie, doctor kekreicü u kehoue pie thor. Icü doctorko zaya u kekralie kenyüte derei, a kesiko pushütuo, doctor Dietho, doctor Keja, doctor Asa, doctor Kezeneilie, doctor Akedo, doctor Puse, doctor Sevisa, icü tse kekreimia ba sa tuo lo ite, süko pete bu puo mehokecü shü zo, sidi se, peteko pezie thote zo, icü süsü se pesiya. Sükemhie di se ko, hakemhie di kehoukecü, u nei se vorkecü nu, puo se ketso zo shierei, keze di thenu suo di se si vorshü, ai, mia pezie sa tiete, sizo mo tha vituo mu, ivi de, vor di se siara jü puo shü lashü di se, peteko bu vo si di u nu suokecü sü shü pu lakecü, vorko u kehou khriesarüko, mishümiako shierei vor di se, keze tsali shü di se si bakecü, pese a nu mo sede mu se a rei si di se ko se, tsali shü zo di se, site, sidi ko, vor keze, kehou se sidi, ne, he pie se, be di suokecü, shüshü, si motha, puo sie ne programko shüpie, shü meno sülashü di se, la vor di se, puo pie ketherhu süla pie se, khalashü, ikecako pete u kehou pezie thor zo, idi ho, idi puo kese meno se pie se, puo kevele, idi se, puo Kepenuopfü, puo zete zote puo shü mo mo, u zo shierei kese meno se pie se shülashü, ikecako la u kehou pezie thor zoe, se, thie teizozha hau nu la vor di se, a cü puo ze kesekelewa, uko pastor Rashülie, hau puoe nu mia peteko chütuoya, hienie kikru se, puo nuonuo se di se, si vor di se, tsie kenu vor di se, shai shü, puo sie mo zo shie laki puo zhü nu kecü ketso te, si ba di kerükracako se, kese pie vor di se, hienie kinunu süko se, chü kese hienie tsü zhü shü ketso shüshü. Pastor ha, pete nu zo shierei puo, si vorkecü a keneitho pastor ze di, a keneitho sü pastor ze, puo ze Holy Land, Jerusalem nu vokecü süsü, u kehou ta ze si di, u kehou team ketho puo ze di se sünu vokecü süsü a metho kezhatho süsü a keneitho. Süla pastor puoe ha di ha, kehou ta ze di ha ba ha liro, hiecie puo le di a situoya. Mu süsü, a keneitho süsü shülie, süla u kehou ze vo di se, Jisu Kepenuopfüko Jisu, Jisu tse kegou shü puo, Jisu mekhruko, izo cü süko pete, kethapie se kepekeshü, süsie rei la vo di se, Pisga kijü thu ho di, a pro ara nu pu te tuo ikecü, tsali tuo a nu sekecü, puo, a kimia seshü vo di u kehou a shü khro pekecü, a süsü rükra lalie, sidi se, a de khonhie puo sidi, vo Pisga kijü thu gei, ho the di tatuo shü se, situo shie cü sü, a nu seshü, si ba di Pisga kijü thu süsü rei, Jerusalem vo shi ki, lu gei ha be shi ko di, ikecü sü nguwe, se, ko di Nebo kijü thu tsü gei ba shie cü. Hiecie puo ho, süla sü kemhie di se, tsüko sü ngu shikecü a pastor bakecü puo period hau nu, süsü a keneitho shü, hiecie se do süsü, pushücü puotei kevi puo nguliete, süla süsü pu di, sishü, sü kemhie di se, uko kehou, pezie thor mu, thepfuko krotho shierei, thenuko krotho shierei, u kehoue, shierei se keze thenu mese di se siwaya. Shierei a thepfuko krotho a nei thorya. Sidi a the, mhie kevi shülie mo zo shie, thepfuko krotho nu, ukecü rüna kekreikecü keca nei wate thepfuko keze di, thepfuko u nei sekecü sikecü, shükecü shü, iyo, sükemhie, se do, nyaka tseko la puotei hau ngukeliewa, la süko za a nei thor zo, sie, a die thela thote motha. No, kijü morei siate kemo thisü nienie, idi se uko we nienie pastor sükemhiecüko shüshüya. Nie kijü nu, kekhote kemo thisü kekhrie tuoliecie, kekhrie di se, keze di se, thenu thepfu shü di se, sükemhie di se keze lhou nie nei tuoliecie isikecü süsü rükrakecü teiki, uko kehoupuorei thepfumeko, uko kimia no khrie secie zhü za kecha süsü, uko kimia no ze keze vi se di se keze lhoucie, puoe nu kijü nu kevi thopfü ho, n la, n se kijü nu keze vi thopfü ho, ikecü, kimia khrieliecie ikecü süsü a kecha süsü, kese nieko kesizho mu, a kemhie di se, Kepenuopfü bu peteko sü ze tuolie mu, japie tsüshücie, ikecü, keviu shüliecie ikecü süsü, Jisu za nu pu. Amen. Kekhrie kepelemiako, thie program hau liro nieko si bate, hau liro, farewell mo, hau liro u pastor promotion ngukelie la celebration, hau celebrate chükecü tei puo we. Mu a tsie dieca puo kenie pushüketuo hau zo shierei süla sü, farewell speech mo. Puo u member ba zotuo, sü rei kepesishüwate. Niepuu die kezakecü nu rei kekhruohi la vo zotuo, sü rei kepesishüwate. Derei January sie, puoe ABCC nu khotatuo, kho tsü nu Executive Director, ED, süsü chütatuo. Mu hauha cha vorkecü ki, ABCC-e pastor chülie cha vorkecü ki, hieko chabiketa la, hieko thela nu, o, sishü. Mu puo uko meho kevor, uko thekie pevi se zhüwe. Süsie kehou va chü pevi se zhüwe. Ruopfü kitsa se morokesuo pete ngulie, u kelhuo ngulie we. Mu puo kinumia lanu rei puo ze di thehie chü se zo, leshü kethu nu rei, pethakecü nu rei, siro ruopfü kitsa tie rübei mo di kecü kekrie chüpie, deaconko meeting metsi, deaconko khruohikecü, sikecü nu rei rükra ba we, puotei pete nu puo baya zhü la, süla thie hau nu pastor rachülie, süsie puo kinumia lanu mu unie nuonie, süsie pastor rachülie pfü, uko pete pezie we, uko pete pezie se we, ikecü pushüya. A bu mechü sünu pushü nu sü, pastor thezie nu sü, derei pastor ro, uko pastor ro, puo thezie sekecü rei, puo nei phi zoya mo, keze kepekro cha se tuoketa la a puo zhoko si phre ba. Süsie thecheu michie saya zhü puo. Süla, di siro a kimhie di, a bu puo thezie tuo mu, kimhie di kethezie die pu tuo mu idi a le seshü. Mechü sünu isü, derei tsiedo, doya puo, kekuo a dzie nu ba zhü la, a kitsa tie nu dieca puo pu perieshü zotuo. Teicie kekra, 14, 15, keze board nu ba di, keze mhachü zo vor. U kenei tei, u kenei dieko rei kepu, hoki puo, debate rei, healthy debate rei, debate chü seshü ikecü süko rei chü vor we. Di keze mhachü vor. Mu puo keze di mhachü kevor nu, a life deepen chü selie, chü pesu mielie. Mu it changed me deeply. A sidi pulie vi. A puo kinu mha kekra silie, derei süko pu bakecü tei ba mo. Derei Niepuu die kezakecü nu, Sunday homily, morei sermon, hauha build chükecü, hauha thukecü nu, kimhie di chü a shi puo zhoko methodko rei a puo kinu si pesulie. Siro puo kecha ba hurei a suomezhie kezhü ki puo kecha a khruohi tuoliekecü a süsü si tuo zo. Mha kekreikecü kekra ba we, derei mevi selie we ikecü sie, mu puo pezie se we ikecü sie, a haki hanu ci zotuo, kethezie tei hau la, a Bible phrü mu kecha chü izo vor. Süteiki reflection puo ngulie. Süla a reflection sü se di, sünunu ca puo kenie se in gratitude to Pastor Rachülie and his family. U kimianuoe, u behind every success icü puo bakecü nieko si ba, u kimianuoe u support chüshü moro, u kele chülie mo. U nuonuo rei u die ze ba mo liro, u krünuo u kele chülie mo. So in gratitude to Pastor Rachülie, hauha, puo kepezie nunu, ca puo ca kenie se di Niepuu thezie shünyü ba. Tuokepra Exodus, our second book of Old Testament. Tuokepra nu Israelko rüveu nu ngukelie, Ukepenuopfü niekhrüda bread. Derei bread hau tsü metha wafer puo kemhie shi. Wafer sü chüvithor, nieko rei pete si ba. Niekhrüda Israelko bu u kelho chücü, teisonhie khashü, teisonhie khapie uko tsüshü. Kekreilamonyü ukoe kecüca ngulie jü zokecü kijü, desert nu, teicie kekra rühoutuoketa la, Ukepenuopfü every morning hauha, bread hauha, teigei khapie uko tsüshü. Derei bread sü ngukelie, puotei ro sünhie la rübei zo, sünhie la rübei zo. U meda suo di kekra khise kengulie di pie la bu nu kha ba rei süsie nhie jütaya shi. Hau u ngo se cü puo. Sidi puotei tuo ki niekhrüdau ketse la pie, teigei nu ketse la pie uko tsüshüshükecü khalashüshü i vor. Pethakeshü Ecclesiastes, pethakeshü chapter 3 ki mo ki shi, hapuo thupie keba hau sü dieca hau meyie phizü la nieko pete si batuo. Mha pete rei puo thuo puotei puo nyi, isi di thupie ba ho. Puotei tuo ki UBC nu ruopfü ca u kelhokecü, u kelho chükecü süsü ngulie we. Hako pete se Niepuu thezieya. ABCC puo cha kevor ki, mu puo cha bi kevor ki, hieko deaconko rei, hieko meda suo za di, hiekoe chau khawatuo sie di hieko kecha chü, idi kerüchü, idi sizotuo di hieko kenourheilie. Di kenourheilie di hieko chau khrü kemeyashüwe, sidi puo bu voliekevi süsü hieko rei, hieko nei di hieko die khashü. Hieko puo khashü khriekecü süsü, puoca kekra ba, pu morei, derei mia krau ro, ai keze thenyi nyi tuo ba mu, thenyi mhodzü, thenyi puo sa mo di thenyi nyilie jüwe idi sürei pu peto se di hieko sikecü chü vor we. Sirei mha pete Bible pu zü mha pete puo thuo puotei puo nyiya ru. Sikecü la puo bu kemeya nu khokecü, hauha tei puo tayakecü, we rei süsü lelie. Kemeya nu khokecü, we kijüthu puo meli kho ro, u kengu meya miemiekecü, mha ngu kra miemiekecü, sikecü chüya. Süla sikecü tei puo we, ikecü, sicü lelie ho. Mu privilege puo, Hanu kholiekecü themia pete rei hanu ha volie zoya mo. Süla privilege puo we, mu privilege hauha celebrate chüzhü zo. Mu hau se di Niepuu thezie kezhü. Pastor miathoe repi. A hadzü hanu vorkemo ki, pastormia kenie kese ze mhachüte. A pastormia live si ba. Hanu vor di pastor Rachülie ze di mhachükecü ki, puo mhatho, puo therie ki ze motha, puo associate pastor rei jü. Di puo rübei di mhachü. Mu sürei chü morosuo, sürei chü morosuo di deaconkoe puo khoda kemesi sashüya. Derei khunhie puorei panyaya mo. Hieko a va puo chairman chükeba ki rei, a puo kitiekinu rei vo di puo va si, sidi puo tsopfhü rei ketso, puoe ki we se zü puo nu ba, thiedzü puo nhicu ki lhou, therietho ki lhou zü puo nu puoe sünu ba. Süla kiu we se bate, mu vo puo ketsokecü ki puoe a hapuorei mo, ba vi se ba zo, puoe si a sü thakie puo kenie pu ba zü zo, panyaya mo we icü pu ba zü zo. Süsie no n kashükezha rei no tsopfhüta suo ho, morosuo ro kepu morosuo ho, sisürei puo a puo tou ba zo ho, sürei pu, süsie deaconkoe, kehoue therie ki gari kecüthoyo puo, market nu kecüthoyo khrüpie puo tsüshü di se ba, de puo family parta, sie gari kezha zo puo khrüpie puo tsü morosuo mu di hiekoe rüsie, süteiki rei puoe, a gari se vi se ba zo, khrüla zü morei vi, idi puo si, süla puo panya puorei jü, sidi hieko puo ze, hieko nei se di hakemhie di vor. Derei mhatho zo zü we, rese zo, merei thor zo. Mia la mha kevi chü ba di, thela nu, mia die kro puo rünyü la, die kro puo rünyü la la zü sikecü chü. Süla a pastormia life hauha meho ba di, u kehou nu, a bu pastor chünu di a kie zü shi a we, puo kere ba mo zo, a sita tuo nhie di a thuo le baya. Puoe puo nu cha se, süsie, mia gei a dielo chüya, süla hakoa pete la rei pastor heart, pastor heart ketho puo bakezhü la, puo hakoa se di, smooth se di, smooth se di, kehou pfü vor di, tsie ketsoshü we. Mha rükrakelieko sa ho rükra tuolieketuo la. Puo süsie, uko pastor ro, diepu chazaya, süla zenyü seyakecü themiako ler se u kele chülie di patataya. Uko pa kipfhükhro nu, par tsü ki kedipuorei pu ba shi si mo derei, power nap ngulie di par tsü la sürho phri di, parya. Mu uko par mia ze kerüchü tha tsü ki kedipuorei pu ba shi derei a si mo derei a kele ki we. Ai, kedipuo pu zü shi a si tuolie mote derei pu pevi se zo, sia nhie di a si di le baya. Derei, rünyü tuokelieko, puo die rünyü tuokelieko we, mia si se di pu ba zü la, leshüda keviyo puo phrütsikelie de mevi ho. A experience nu rücü. Board nu, hieko board nu, keze hieko nei se vor tsolie ho, icü sa, nieko ki pushüya. Puoe hieko petepie puo kromia shüya. Süla Puoe hieko kepethau, derei hieko zeu. Süsie hieko kemhie tsüko la ro, hieko siezeu. Hakemhie di hieko relation we keperokecü nu hieko hadi lhou vor. Sizü la, puo kehou member chü ba zotuo, derei u hadzü mhie di pastor chü ba mota cü la, süla December sie puo miss chü se zotuo, ikecü sürei a pushüya. Thela nu hieko kekhrie pastor Rachülie, n pezie se ho. Kemesa Ruopfü bu, Kemesa Ruopfü kekuo bu, no mu n kikru rüguo si tuoliecie idi hie kechau pushüya, pete pezie. Kethezie kehou tei hanu, nieko pete vor kebako Jisu Khrista za nu nieko kelhou phre we. Nko ciedo puotei kevi hanu, baurei nko kezeu Reverend Vilo di vor nko do ba kezha la u nei ba. Puo liro, nieko keleki puo Dimapur Baptist Church nu pastor chü ba la di si ba zo. Derei Pastor Vilo liro nko member puo. Mu a liro, feel sa zo liro, nko puo vor di u kehou lietho rei chü, u kehou nu mhachü se vor sü. Hanu nko puo ketsepie, u kehou sü sü di kidi, Dimapur nu puo pastor chü ba zo, a sü a keleu sü ba zo. Kehouki puorei puo zü kese rei, a member puo zü ketuo zü, a pastor zü ketuo zü ketso silie di a nei se ba. Hanu, ciedo la vor di puo, puotei kevi hanu, puotei kezha hanu, nko tarho za kezha la Niepuu pezie ba, mu Niepuu ja puo tsüshükelie silie. Mu kehou sünu, mha kecü puo, rüsuomia di kha puo tsü mo. Di nko member puo tsü la puo, la vor nko nu la ba di keta la, u nei we kecü mha kecü kha puo tsüshü ba, la nko krütapfü bu, sü kha puo tsüshükelie sü. Nko ciedo sü we. Nko cie liro, puotei hau se di, u pastor la chakecü tei hau chü zo. A rei nhü, krütapfü puo dze pu za sü di, puo dze hau pu la za sü mo liro, rünu mote nyi ba, kekreilamonyü, nieko phichü zako ro hanie dze si batuo, derei, süsieko ro hanie dze si motalie vi. Sa tuo, a mind refresh sa zü na, sü ciedo si, sa se puotei hau se, sa sü mo zo leta. Hanie liro, u kehou sedekelie nunu shierkecü mia kenie. U krünuo phiki nu thevüdzü mhie ba di, ko ba di, u mho kimhie di keze, kehou nu mhachü tsüko zorei, chükevor mia kenie. Sie ba hurei puo ro a ki teicie nu nhicu za, medzü za. Derei a puo se a zemia tsünu hanie kepeza sier. Mu thiedzü liro, pukeshü kemhie di, thevüdzü nu ko parlie di keze, pa phimhi chü zü mhie di, si ba di thie vor di. Hanie thau mhoshü liro cie, puo, hanie u krünuo tha nu ler baketa hau ngu si di, puotei kede weta vi shikecü sü si leshü ba. Mu ba hurei hanie keze di, mha kechüko nu Niepuu hanie khruohi shü, mu a rei puo geinu theja kekra ngulie. Süsie puo a siezemia zo shie thie, la vor di a pastor puo chü di, ruopfü kedi a krüshü keba hau ha leshü di a Niepuu pezie se baya. Mu ba hurei a zeko donu Reverend Rachülie ha themia kinitho puo kecü süsü, ciedo puo ki pushü ba. Mu puo geinu theja ngulie kecü süsü se, nieko ze keza shünyü we. A liro, a zo, thekhrü puo, cie, zha mva thepfü nhie ro thekhrü puo tatuo puo siaketa. Puo zü, puo nyi se zhü zo. Ne puo si si vor ki, aya, a nieu bu, nko kehou mho ba nyü le, süsa ki pu la süsüya. Mu ketho tuo za, puo khashüwate, a puo release shüte. Derei, honestly telling, 100% a cie puo release shülie mo. Puo pu tsü ngu. A cie süha rei silie mo ho. Derei anyway, Niepuu medo keta mecie keta la nu a u krütamiako rei siliecie, icü kele nu a rei, o, Niepuu de a, I'm telling you, 100% mo ci rei ne. No sü siliecie. A cie chance khan sü ba zo ne. But anyway, Niepuu medo la mecie, süla nu Niepuu pezie ba we. Nko, citi hanu keze, uko kikru la chanyü ba, mu hadi nko chü votuo. Nko kor di, uko bu, hakenu khutulie di nko, mechü sie thalie di uko la kecha chükecü süsü. Sinu, choirko tsali süsütuo, sie, sinu, pastor bu, puo zhapu khashükelie sü chütuo we. La nu nko thie, nieko ca kekhor la mo. Nko, kehoupuorei khrie ba zo, de thie nko, puo hadi puo khashü la nu, Niepuu pezie ba mu, u kehou theja pie se uko tsüshü zo, mu theja bu, nko thejau se uko bu di, thechü kerükrieu nu, sünu zhapu chülaketuo süha, chüzie süla nu, a kehou sünu, hau puo kha uko tsüshü ba. Kehou sünu mha kecü puo kha uko tsüshü, Niepuu bu tsüko nu japie uko tsüshü di, uko se mha kezha chüshücie kecü sü se, uko kecha chü di tsü kha uko tsüshü we. Uko bu khutulietuo, mu nko mechü sie thalie di, nko dzie hapie süka shü di uko bu uko la chashükelie sü chütuo, no nko pete sie thala mo. Sidi nko keze mechü kecha chütuo we, puoteiu selie vituo. Kekhrie Niepuu hieko, pastor ra shüliekelhou la n pezie we. Puo kekhrie puo zhapuko la Niepuu thie hie kehou ha vorlie zo. Puo hie kehou tupfü tupie, thekero rie se vor haketso khashü la Niepuu n pezie we. Bu hieko n tse kekralie n zhü ba we, no japie puo tsüshücie. Sü no n thuo, puo bu thie la kho di Niepuu ABCC nu zhapu chülaketuo n shie Niepuu no. Ba rei puo hie kehou la theja kepfü puo chü kemhie di kho chü sünu shie puo bu rei n theja pfü di ba rei, kehouko thekero rie kelie chüshücie. Niepuu hau sede hau la di Niepuu ko, citi hanu, n Ruopfü chapie puo gei shüsa we, Niepuu no n thuo Ruopfü puo chupfüliecie. Puo kelhou nu n Ruopfü bu pecha kethau chüliecie. Niepuu sü peso gei kevor mhasi mhale khapie puo tsüshücie. Di puo bu thie, hie, Angamimia, kehou hauha, 111 keba hauha chathau kevoko nu Niepuu mhasi mhale n kinu ngulie di puo bu hie kehou hako khruohikelie chüshücie. Mu Niepuu no ngumezhie di puo lanu hie kehou bu theja ngukelie kemhie di, Niepuu kehou 111 hako bu shi, Niepuu puo geinu n theja ngulie, puo bu hau kehou hako süta pie Niepuu kepele kesü nu se phi siliecie di Niepuu thie kehou hako bu shi Niepuu ruopfüki kezha chü puo chü parlie, n zapu chükezhü kehou puo chü par phrelietuo la no n thuo ngumezhielie japie, niu rachülie tsüshü mu no n thuo puo kelhou pese n zapu chü pezha pecha shülie chüshücie. Japie lanu tsüshü, puo bu rei kecha zhü vo puo chü keba kezha la n pezie we Niepuu thie. No n thuo ngumezhie di, puo nu chü penyü sashülie di puo bu thie, Niepuu bau rei, niu rachülie la chakecü nu shie thehie chü sashülie, mu puo kikru la chakecü nu shie thehie chü sashükelie chüshütuo la japie puo tsüshücie. Japie kenei sinuo shie, kevi zapu rei tsüshücie. Niepuu, Niepuu, nuo kevi nuonuo chü parlie, Niepuu, n khriepi nu lhou parlie di Niepuu thie, u krünuo zhapu hau rei khrükemeti lakelie chüshücie di, no japie, kenei sinuo shie mu kevi zapu rei tsüshücie di uko khanpie shüzhü we. Kikru hau khanpie shüzhüte Niepuu, hieko thie, uko rüli shüshü we, Niepuu, no ngumezhie di, uko ze kho di Niepuu, hie ABCC nu, kehou 111 ko ze mhachü kevoko nu Niepuu, uko bu, kehou ha khruohipie, kepele nu sü le sakelie chüshü la n thuo, mhasi mhale mu kekuo hapie, niu rachülie shie puo kikru tsüshücie di, uko khanpie shüshü, uko khanpie, n kekuo jü shüshü we, no kikru hau se di n zapu chü pezha pecha shücie di, Jisu Khrista a rhakecü chashü we. Hakinu mhako kropuo sa kese kepesishütuo. Thenupfüko mu thepfuko thie, nko kethezie kehou hau ze di, ketsü kekrei kese ba zü nhü pushüte. Lanu kenuo pa di süko se menuokelie chüshücie di, se nieko ki kechashücie. Süsie, kekreiu sa pu lashü kenyü liro, tsiedo pastor mu puo kikru bu hakia thatuo, sa nuo ketherü di khor nuo ja puo tsüshünyü ro, puo ze keseshünyü thie, puo ze keseshücie. Thie handshake chü zau thela mo ho. Thie teicie hau nu pete zo, di thie kehou hau la nu, puo la chü ba kezhü la, nko süha, kho puo ze keseshünyü nieko, uko bu hakia thatuo mu nieko khor di, uko ze keseshükelie chüshücie ketherü di nde. Nieko pezie ho, puotei kechako pie, pastor tsüshü zo. Puotei kekrei kitsa sie kepesikecü list tu se parlie di announcementko chüshütuo mu. Thie announcement list puorei tha mote a nu. Derei, Kepenuopfü pezie we, David-e Tsali 23 nu pukecü kemhie, no tie rübei a tsü kenheshü mu a hie tsüzie ba ikecü hauha, pie hie zhapu chü, kikru zhapu chü tha we. Mu kehou hie khrie di, thie program hauha kesepie, hieko tsükeshü kethezie mhatho hauha chüpie hieko tsükecü hauha, hieko ngulie sü moto zo, derei nieko hieko khrie keba hieko süsü si tuo ba. mu mhatho chü vorkelie, mha pete puoca nei se phrewe. Januo, a dze huo pushüte, mu a UBS nu BD chükelie sie, lietho nu teicie 8 Pune nu ba di NCF pastor chü, süsie teicie 4 leshü Bangalore nu leshü phrüsa di, süsie teicie 14 la khor di UBC nu lietho chülie, mu n pukeshü kemhie di, teicie 2008 cie vor di pastor kenei ze mhachü, puo pastor a puo associate chü, mu puo retire keta sie, teicie 2010 nunu pastor zau tupfü di lietho chü vorkelie chüwe. Teicie 14 UBC nu lietho chükecü, ndunhie kinu nhie zo, teicie 4-5 zo lo nhie, ikecü mhie ba zo lo. Puoteiu ta vi thorte. Derei uko pete puotei süsü ze ta phrezhü tsümia phre. Mu Kepenuopfü a gei vi sekecü, a kikru gei vi seshükecü a sü rükra ba. NCF nu teicie 8 lietho tuo chükecü, a teicie 12 Pune nu lhoute. Mu la khor di hanu teicie 14 lietho chükecü, a experience hanie ha a kelhou nu, a experience kevitho, puoca keneitho, mu rükra si tuoliekevi sikecü lietho tei we, huomia lietho chükecü, lietho tei pete nu u nou kethegu mo di lietho chükecü, laketuo teiki shierei, u nou kethegu mo di lakecü, rülikecü, sikecü chü baya. Derei Kepenuopfü kekhrie nu a experience hanie ha la Kepenuopfü pezie thor puo kekhrie nu a theja pfü sekecü a süsü se zhapu chüshünyü ba. A pele tuokecü NCF nu pastor chükecü ki khriesarümia, kephrünuomia ze pekra di süko sü ze lietho chü. Derei sünu Kepenuopfü a bu UBC nu vorketuo, süsü la a dojü a prepare chükeshü, NCF ministry hauha la a prepare chüshücü, a süsü pele tuo ba, sü le kesa se ba. Süsie, la khor di UBC nunu, a kehou hau nunu a bu, teicie 14 puorhi kreiza khriesarümia rübei zo mote, kikru, phichü nhicu khriesarü pete ze lietho chü lalie. Mu teicie 14 hako nu a bu nieko ze mhachü di, Kepenuopfü mhatho kesa puo a pele lakezhü hau nu, teicie 14ko a dojü chüshükecü, a süsü pele tuo ba we süla. Mha kekra nu, u kehou thezie thor ba, pu kekralie kenjüte, puotei ba mokezhü la. Vilo di puo message-u da pezü suotuo, hieko kehou cha zo vilo di süla, no kerei moroviu. Kehou thezie seketuo mha kekra ba, derei pu ketha kemhie, puotei süko sü ba mote. Derei a kehou hau, a bu nga bau pukeshü kemhie kehou hau nunu share, a ruopfü kitsa, ruopfü medze süko sü, a nhicu ki süko sü chüpie a tsüshü, a khriesarü teiu nu shierei a bu, a spiritual foundation süko, a kehou hau nunu ngulie. Derei sü rübei zo mo, la vor di a bu, hanunu a süphrakelie, a stress chükelie, sikecü chü, mha kro puo nu sala morokesuo kelhou nu, mu kepele kelhou nu shierei, krütakecü nu shierei, mha kro puo sapie a tsüshü, prune chüshü. Mha kro puo nu a kemieshü, mu a mold chükeshü, sikecü chülie. Mu sidi a bu, mhasi rei kuolie, thepfu rei kuolie, mu a kethepfu neikuokelie, mu kuokelie, sikecü chü, mu süko nu mha kekrate. Derei hako la Kepenuopfü pezie mu a kehou la Kepenuopfü pezie thor bayawe. Pukeshü kemhie a kehou hau nu ba zotuo. Süla a kehou cierei a khruohi sashüketuo, a süsü mengu tuo ba zowe. A cierei product hau vitsilie mo lo, unfinished product puo zo lo. A kehou a khruohikeshü, kepele kitsa a khrokeshü, a chü kethepfukeshü, a süthashü, a süphrakeshü süko sü, cierei a a kelhou hau nu puo, Kepenuopfü puo mhatho a kelhou nu tsi molo we. Mu sikecü la, nieko pastor chü di, mha huo nu nieko khruohi tuoshülie moketa, nieko serve chü menuoshülie moketa, nieko nei kemo chükewa sikecü huo ba mecie. Mha huo nu chü pevilie, nieko lie chü pevilie liro, süko süla Kepenuopfü pezie thor, Kepenuopfü bu thetshe therhu pete pfülie morosuo we. Derei mha kro puo nu chü tsolie moketa sikecü ba, huomia nei kemo chüwaketa, a süu sürei si tuo ba zo. Individual lievi, kikru lievi. Derei süko sü pete nu, nieko bu a chü tsolie moketa, süko süla a kejo vashücie kecü süu sürei pie nie ki chaya. Nieko, uko kepethau ako pukeshü kemhie, a die pukecü medzi, a die pu pechayakecü süu ha, bear chü vorkeshü la nieko pezie we, kecü süu sürei pu molie n zo zo. Mu kehou nu, a die pukeba ki suokro puo ze chülie shi süko a si tuo ba. Haki a nu ngu phre ba süla. Süla UBC vilo di UBC ko sürho se zo, süla sürho se mu sü di a ki pu a mu ketholie vite. Derei jokes apart. Nieko hako a bear chükeshü. Mu a bu a medo chü di, puoteiko shierei se a medo chü di a bu zhapu chü ketheguolieyakecü süko süla. U kehou pezie thor ba we, a süu a nu ketho se pu ba ho, keyu chü ba shierei. A lietho, a ze di lietho chü vorkecüko, süko sürei pezie molie kenjü. UBC nu team kevitho puo ze di mhachü. Thechü kekrei ra la vo zo shierei puo thuo ABCC do mo, kekrei, mha kekrei u nu di shi. UBC team hiekecü team ze di mhachü lalieketuo le pevi mo. Uko team vithor ba, mu nieko pezie thor. Derei nieko puo patsü kere themia hau ha ze mhachü di, mha kro puo nu nieko bu kemezhie baketa, nieko bu nieko nyieketa, sikecü tei rei nyi tuota zo. Süla a colleaguesko, nieko, süko sürei hie di a ze mhachü di a bu, nieko, a bu a kele, nieko krütau chü di a keleko chükelie süko süla nieko pezie thor mu, nieko bu a la kemezhiekewa süko sü. Mha huo nu, nieko khukewa tei rei nyilie vi, nieko phi kedekewa sikecü tei rei nyitalie vi. Hora le mo di nieko ne ketekewa rei chüwa mo ki shi. Nieko mhathoko tshelie moketa, sikecü tei rei nyi setuo. Derei süko süla rei a kejo vashücie. Derei a nieko ze di mhachü a nyi seliekecü, a süu sü se zhapu chüshüya, mu nieko mia puopuo kecü kelhou la nieko pezie. Nhü hieko medzü phre. Derei ciewe uko rei phichü miemie, phichü mature se parliete. Mu a latatuo zhü zo shierei team kevi se puo ba di, kehou mezalietuo ba, mu phichülieketa team puo te hauha, mu süu süla u nei ba we. Theja kekreikecü ngukelie, puorhi kekreikecü nu, nie theja pie hie kikru tsükeshü, puotei pete nu theja kekreikecü pie hieko tsü vorkeshü süko sü. Mhanyamhara kecü kekrie, sükiraka, nie kevitho pie hie tsükeshü süko süla nieko pezie thor. Kehou zo shierei, hieko rüli le se di mha pete nu, hieko bu tsopfhüta mo di, hieko khruohikeshü, hieko meho vorkeshü la kehou rei peziekecü süu sürei pushüya. A krüta kevithomia rei ze mhachü we, deacon board kekreikecü ze mhachü kevor nu krüta kevi se pie a ze kejiedo shü, sidi a bu a nei di nieko ze mhachü vorlie, nieko geinu mha kekra silie, huomia u nieu di, huomia u chümia, huomia u sieze, derei keze di kehou khrie Khrista khrie di nu lietho chü vorkecü nu nie kelhou la nu hie theja ngulie we mu Niepuu bu japie nieko rei tsüshükelie chülie. Siro kecha nu te mo zo di, a mu a kikru la cha bayakecü la, u kehou pezie thor, mia kro puo kecha puotei pete nu hie kikru la cha bayakecü hie süu sü si ba. Cierei nie kecha se sa morosuo, süla nie bu hie la cha bacie, hie la cha vorkeshü süko süla nieko pezie, mu hie la cha bacie kecü sü rei se pushüya we. ABCC nu khoketuo hau decision hauha, nhü, kepethau a ko rei pushüte, a la decision kere se puo kecü, a sikecü ze kese. A la shierei, a kikru la shierei, sikecü tei puo ze kese. Derei a kehou thezie nyü mu krütako thezie nyü bakecü süsü liro, therie nunu kecha nu a kikru ze di, kezie tuo di hauha la cha. Tsiu siro Kepenuopfü chatha pfhükecü nu, puo chatha la chakecü nu, nieko a ze di, a kikru ze di, chakeshü süsü la u kehou pezie thor we. Hauha a dzü board nu rei se kezawate. Derei kecha hauha se chakeba ki, a hauha Kepenuopfü medo, kekreiu Kepenuopfü medo mote ikecü nu letaliekevi sikecü tei rei ze kese zo. Derei mhapuo a nu metsümecie di, mhapuo a nu pukecü sü, a Kepenuopfü kecü süsü pele. A metsümecie di a nu lekelie puo liro, sikelie puo liro, UBC rei Kepenuopfü medo zo, ABCC rei Kepenuopfü medo zo. Icü metsümecie di a süsü silie. Derei sünu Kepenuopfü a bu luxury sü pie a tsüshü di a bu, kiu kedadu shi se phir a mhodzü nu shükeshü, a süsü la Kepenuopfü thezie bawe. Mu süla ABCC nu khotatuo kezhü hauha UBC puo medo mote, süla ABCC nu votatuo zhie, sikecü kele nunu, thepie kesa hauha, mhatho kesa hauha, pfütuo zhü mokecü, a ciedo süsü se kezashüyawe. Therie nunu, u kehou krütako, a la chakecü rübei zo monyü, Kepenuopfü medo silie, mu sünu, Kepenuopfü medo kecü sünu a encourage chükeshü. A sie tha di nu, no situo liro kehoue n chakha chülie lho, ikecü ketso pie a nu chü kethepfukeshü la nunu, a thie, decision hakoha pielie di, kehou a sie tha, kehou a la cha ba, mu kehou a sie thakecü, a süsü si tuo di nu, tuoshüta kehou sü chü di tuoshüta thawe. Mu hauha a chü kethepfukecü peteko nunu, hauha kezhatho kehou a sie thaketuo süsü. Süla ABCC nu khokecü hau a thuo pepikelie, a personal decision mote. Kehou ze di pepilie. Mu kehou theja se di, UBC kehou theja se di, UBC sü chü di ABCC nu votuo zhüwe, a süsüla Kepenuopfü pezie bawe. Mu süsüla kehou kecha, kehou, a chü kethepfukecü, a süko sü sesa morosuo bakecü ciedo rei se keza shüyawe. A süla, hanunu UBC nunu kikecü puo silie shi, kikecü kro puo a dodzü pfülie shi. A süko sü sela vo di kehou 110, uko saro 111 süko sü ze kezatuo keba zo. Hanunu sikelieko sela vo di ABCC kehouko khruohilatuo keba zo we. A hauha la, ABCC rei thezie shünyüyawe. ABCC a pele di, a krüta pele di nu, mhatho hauha pie a pelekeshü hauha la ABCC pezie thor, mu a council kehou nu shierei se keza ba. U council, u pelekecü, kepele trust, hauha le kerüza ba mo we. Süsie, süsü ze di, UBC puo nu zhakecü, a süsü la rei UBC thezie molie kenjü we. Thenu zha di, mephro mevoi di nu, Niepuu lie kechü nu, keze di, Niepuu lie chütuo kecü nu, nie sünu, hie chü kethepfukeshü süsü la rei. Kehou pezie kecü, ABCC kepezie kecü a süsü pushüya. A tuoshüta liro, Pastor Visato, ler di Pastor Piu pfüketuo uko, süko sü dodzü se baketa kehoupuorei si ba. Thie puo mu puo krüta khrükhro, puo ze di mhachütuo kezhü, a uko gei a kepele mu a kemerü ba se. Uko chülie vikecü, team puo ketho zo we. Pastoral team mu shierei, uko kehou pastoral team chüshü sekecü, sikecü team puo ba. Kejietuo di, kehou full time staff chü di, kehou khruohishüliekevi team. Pete supporting staffko shierei, mu ministry staffko shierei. Chü se chü, mu u pelelie shükecü team puo bate. Süla u nou rüse di, thie, phiha hauha, a kizatie nu zocüwe phiha hauha pieta thawe. Mu Visato leadership, uko pastor chütuo keba Visato leadership, süsü rei, a puo leadership gei a confident ba se, puo peleliekevi, pelelie shükecü, mu chülie vikecü themia puo we. Puorei u kehou hanunu sierkecü mia puo, mu thie Kepenuopfü puo pese lashüte, mu süla uko Kepenuopfü thezie molie puo kelhou la, Kepenuopfü thezie molie kenjü. Puo teicie 41 ki puo tatuo puo kelhouzha. Mu puo hadzü ki puo kelhouzha süsü rei se a ze keza di a si zo zolie tsüko le di puorei puo kemha za ba. Derei puo ki a rei sütei tuo ki sü a teicie 40 ki vor EBC nu associate pastor chülie. Mi pastoral experience liro puo mhodzü pastoral experienceko tuote. Derei kelhouzhau nu zo zhü we. Puo hienie kethechü khre di la ler, pastor pie u pfütuo kezhü, süsü. A la liro puo ca nei se, a la liro puo ca nei se. Uko Jubilee puo vorzhü, phou puo bu phou kekreiu ki, n kezha, n ketsi keviko pupie n tshetuo we, keba süsü rei, thie uko krüta rüdituo kezhü sünu, hauha uko zhapu puo we, a süsü pele di, a neithor mu Kepenuopfü thezie ba we. Nieko a khruohi, a chü kethepfu, mu a support, ministry support, chü vor, nieko pastor kecü la, nieko si vorkecü kemhie. Visato la lerkelie u ze di, nieko a khruohikecü, a support chükecü kemhie, nieko puo khruohi mu puo support chü zocie. Mu süki rei, a khruohikeshü ki rei, puo support chü pekrashü, chü pevi sashücie. A sü pie se di, nieko ki pu nyü ba we mu, hauha ze di, Sato mu Levino unie, kikru ze di, kehou krüta, kehou tala ketuo puotei cha mo liro, sidi kehou tala ketuo nu Niepuu bu japie nie tsücie kecü, süsü a kecha mu a kemerü. Mu Kepenuopfü bu, nie thie ki rei, nie se pezha sako shü, nie phou pesie sashü, mu nie krüta geinu, kehou hauha bu theja kepfü, thie kehou puo chü thienyü, kecü sü pie nie ki rei, pushüya we, kepusie pu rei, thie kethezie program hauha chüpie a mu a kikru tsüshü, hieko rhu thorwate, hieko ngulie sü mo. Derei zapuzayie pete Kepenuopfü vie we. Hako pete Kepenuopfü vie phre zo we. Hie kevi kekuo nu mo, mhapuorei hie kitsa nu chüliekelie puorei ba mo we. Süla nieko kethezie, nieko ketshe süko sü pete pie Kepenuopfü, hie rei süko sü se di Kepenuopfü rüsuo laya we. Mu puo bu zayie chükelie chülie thienyü ngulie sükemo theja pie hieko tsüshüte we. Derei nieko hieko khriekeshü, nieko kekhrie sü hie kikru si tuo ba ketho we. Mu süsü kethezie se di, nieko kekhrie, nieko theja süko sü lielieya we, kethezie se di, Kepenuopfü bu japie nieko pete tsüshükelie chülie. Kepenuopfü bu zayie chülie. Mu u kehou bu Khrista geinu puo chü, Kepenuopfü khrie, puo dieu khrie, mu puo themia khriekecü kerhei kehou puo chü vo thienyü, zapuzayie pete Kepenuopfü vie we, uko pezie. Puotei hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie. Siro, Pastor Rachülie kemhie puo bu, u UBC kehou pastor chü vorkeshü kidepuorei Ukepenuopfü pezie mu puorei pezie shi, puo kevi ba thor pu kekralie kenjü. Pastor Rachülie, puo nuo mhashirei nyi, puo mhashirei nyi, puo kevi kekra ba, puo ruopfü mhaphruo rei vi thor, puo kekhrie nyi thor, puo mengumezhie seya mia khruohi, mia la keviu rhüpie, mha pete le di mhachüya zhü puo. Mu themia haizhü puo bu, a pastor chü kevor la, a Kepenuopfü pezie thor mu puorei pezie thor we. Pastor Rachülie ha, puo mhaphruo vi thor di nu, UBC pie pfü vor, thie ketso shüzhie we, puo ro, puo la nu kehoue rhirhi pfü di, UBC kehoue, kehou u nei thor vorzhie, sidi puo la meyie, puo la kehouliakezha peteko, puo kevi nunu themiako, u ruopfü ki za rei theja kekra ngulie di u nei baya. Niepuu bu cie rei ja se pie puo tsüshü di, puo bu vorketuo teiko nu theja kezha ngu salie di, puo bu vi sürho di puo kikru zekho u ABCC pie pfü sa vokelie chü thienyü. u kecha we. Uko Pastor Neil, 70 nhicu ki se janya chü di keze shie, sidi 70 nhicu ki keba cross se shie, si vor di uko rei rüdi ta tsüki ze hieko thechü kekreikrei za nu bata. Si vor di puo la vor uko UBC nu, Union Baptist Church nu pastor chü di puo rhie chü, puotei puo za khrie mo, puo kevitho khashü di uko pastor chü vor zhü la, Ukepenuopfü pezie mu puo pezie we di puya. Puo sie si vor zhü nu puo khashü khrie se zo derei puo rühe la paketuo dze sishü di u nei ba we. Ukepenuopfü bu japie puo tsüshü mu puo kikru rei tsüshücie di chaya we. As a pastor, pastor Rachülie gei leadership qualities a nei se zhü, se nguya. Puo liro balancing se. Puo nei mo tuo zhü puo, vi mo tuo zhü puo, pu peto se shü shierei puo kengawaya mo. Süsie kekrei a nei se zhü puo ro, puoe age friendly. Nhicumia rei puo rüchülie vi, phichümia rei puo rüchülie vi, mhapuorei menga michie keta mo di puo rüchülie kevi sikecü puo. Süsie seu ro accessible. Leshü si moto kecü phenu bamia zo shierei vor puo office nu puo ze kerüchü, keze puo chü di kerüchülie kevimia puo. Siro leshü kesi thomia zo shierei puo süko ze di puo chü di kerüchülieya. Sunday school nunu sier di Khrisarü krotho nu parkelie ki, u bu u nou mvü mu u chathapie Khrisarü krotho nu penuo vorkelie leadership quality Pastor Niu geinu ngu we. Sidi la vor di u kikru sedekelie nu, Pastor Niu u pastor chükelie ha a mu a kikru la theja kerükrü puo we. Haidi keze di kehou puo chü di pastor ze di kenou si mu keze u nei di kehou vorkezhü ha Ukepenuopfü pezie thor baya we. Niu presence mu influential personality, mia hü mu mia teshüpie kevitsate khashüyakezha theja hau kehoura puo vo shierei mia kehoupuo la theja si zotuo we. Süla u kechasü pastor kehoura puo vo shierei Ukepenuopfü mhicie bu n chathaliecie. Ukepenuopfü dzieu mu puo theja bu no mu n kikru nu nieko ze si tuoliecie. N pezie ho. Dear Pastor, you are an example of a perfect pastor to me. Always cheerful, polite, and eager to help. You are somebody everybody can look up to, regardless of age and class. Thank you for always teaching and guiding us closer to Christ, and thank you for always being there for everybody. I wish you and your family many blessings as you take on a high responsibility. God bless and thank you, Anie Rachülie. Thie Pastor Rachülie kethezie kehou hau nu, a zo cüwe mha kekra le vor derei puotei keca la kejütho nu ca se a la puo mariekecü se kezashünyü ba. Kerieu liro Kolosiko 3:23 hauha rükra vorlie. Mha kehoupuo nu rei Niepuu la themia la mo, derei Niepuu la chükeba rükra di, thenu ketho se di, thetho di mhachüshülie nu kecü sü pushü. Hauha a la puo mare se we mu pastor-e puotei pete nu, puo nou pete se, puo nou ketho se lietho chüshü morosuokecü mu chüshüyakecü süha ngu pevi se. Ca kenieu liro, nha kehoupuo nu rei chü pevi sekeshü, u kevitho khakeshü, excellence isiya, süha puoe pu puya. Mhatho kezha rei, kecü rei, kengu rei ngukemo zo shierei, Niepuu la chükeba süha rükra di, u kevitho khakeshü, mu kevitho se lietho chükeshü süha puoe pu puya. Hauha a la puo mare se we. Ca seu mu thelau liro, hieko puo sietsa sierkezhüko rülilie di puoe puoteiu nu kehou krüta chükezhü nu, mha kekra chü menuoko keshü, chü metsüko keshü, mu chü pevikeshü süha la nu hieko piu chü perükeshü süha pulie vi we. Mu thie puo kelhou la Kepenuopfü thezie ba we. Dear Pastor, in you there is commitment to God's calling, and God has also blessed you with so many spiritual gifts for which I am thankful to God. Thank you because you have preached the word when I needed the most and the prayers that you have lifted up. Thank you for the battles you have fought and the sacrifices that you have made. We all know that our pastor is a hard-working man and he is engaged in various church ministries. In spite of all his tight schedules, Pastor, you have never failed to help me whenever I was in doubt, whenever I got stuck. Thank you for teaching me, guiding me, and helping me to grow. We as Porokhom will not be complete without your assistance. I honor you and I appreciate you. May the good Lord bless you and your family. Thank you. There is a saying that leaders don't force people to follow, they invite them on a journey. And I will remain ever grateful to Pastor Niu for inviting me on this journey to be a part of UBC staff team and UBC Compassion in particular. Pastor Niu is a visionary and perfectionist when it comes to work, who not only challenges us to do our work with excellence, but also empowers us to carry that out. And despite him being a very busy man, his door is always open to us whenever we go to him with any struggles or difficulties we face in our ministries. And more than a leader, he has been like a father figure to me, being a pillar of support, encouragement, and guidance ever since I joined UBC as a staff. I thank God for your precious life, Pastor. Thank you for not just leading the way, but for walking alongside me all throughout. It is an honor and a privilege, and truly a blessing to have worked with you and under your leadership. Hello, Pastor. Apni ke bishi thanks ase. Iman sal ekelogte kam kuri kena aise. For first time te toh bishi apni ke bhoi lagi thake, hoile bi piche te toh mili kene enika kam kuri kene aha tu, ekelogte bi iman dhamali khan kheli kene aise, iman bhal thakise, hoile bi moikhan tu etia tu duijon 14 years hoise, hoile bi moi jon etia alag alag hoi jai ase. To apni ke iman sal ekelogte kam kura tu bishi khushi paise, morom bi bishi kurise, aro manu nishina enika hala khan bi kura nai, bishi mili kene thakibo parise. Aro etia apni jai jaise, moi to aro eku bi kobole bi nai, hoile bi apni ke thanks kobole he koi ase. Pastor, no ro a la kikrüta kevitho puo, a good boss, a good leader, mu n geinu a father figure ngu, sometimes a friend. Mu sümho nu rei a khrie sekecü a dzüriemia puo n geinu ngulie. Süla I'm truly thankful. Mu Niepuu pezie thor. A teicie 12 keze n ze mhachü kevor nu, no ro mia pethaya zü mhie di no main thing bu, main thing bayakecü themia puo. Mu no kehou khrietuo, Khrista khrietuo di kehou nu lietho chü vor. Mu UBC n la nunu mha kekra vi kehielie zü pele. Mu UBC rei n geinunu Niepuu theja kekra ngulie. Ngu tuolie zo. Sie teisonhie keze office nu keze mhachükecü nu, Khrista zho kevi kekra n kelhou nunu nguwe. Mu no a khrie se, huko liethoko pete, supporting staffsko pete khrie se. No therhu pie huko tsü, no huko zha pukecü, huko rüli le, mu hieko rüguoshükecü pete la n pezie thor. A kethachü kekra ba, mu no süko kekra si ba. Derei sünunu a pejo di sünu meho bata mo. Derei sükezie a mehokecü, hieko liethoko pete gei kemhie, you chose to look beyond our weaknesses, our shortcomings, and you chose to see the potential in us. Mu sidi opportunitiesko, chancesko pie huko tsü, huko bu vi kehie salieketuo la. No ro thik thak themia puo, mu you don't settle for mediocrity, you strive for excellence. Mu huko mhachükecü nu mhachülie, mhachükecü yo rübei mo, derei huko bu mhachükecü nu chü puotoukecü, mu chü pevi sekecü hauha, hieko push chü, mu hieko encourage chü, mu a hau a khruohi se, mu a hau appreciate chü se, n gei huko liethoko rei pete vi selie zo hau la nunu n ze mhachükecü nu, sidi sü pele tuo zo, süla n pezie thor zo. Sie n family rei thezie shünyü, a nei la nu kevi zhapu Jemima rei. Kehou nu lietho chükecü, no mha kekra sacrifice chükecü a ngu mu teicie hade puo, I don't remember you being able to spend quality, proper vacation, chuti time, n family ze spend chükecü a yo le tuolie mo. Süla, sü le ba mu, Niepuu n keke hau nu, no puo pfhekho di puo die ze di puo lie chükecü hau nu, n family rei hau understand chü, n khashü mu n support chükeshü la n family pete pezie thor. No teicie kekra kehou nu, n kevitho se Niepuu lie chüshü mu, hieko liethoko pete kelhou nu rei no invest chüshü. Mu, süko pete la, with all my heart, sincerely say thank you, Pastor. Tsie, zapu tsali kenieu, UBC pastors mu deaconsko kinu rünyülietuo. Süsiu, ketherü di kethodie kephrü, Kevisenuo John bu puotei selietuo. Süsie uko kehou pecha la, kehou pecha baketa la a la khro mota di, die kepu bu share di puotei sekelie süsü chülietatuo. Uko, nhü rei kepushüwate tsiedo, Reverend Vilo di, Niepuu die se di kezashütuo di vor rei uko donu ba. Mu puo kidi Dimapur nu Town Baptist Church nu pastor chükeba süsü rei pete si ba. U kehoue mhapuo theja rükrükezhü süsü. U kehou nunu share di, vo di Niepuu zhapu chü Niepuu lie chü di, u zha vi phi di, Niepuu lie chüketuo. Kezhü hai ba mu hako donu Pastor Vilo di rei mia puo. Mu puo khorkeba la u nei mu puo bu, Kevisenuo, share di ketherkecü puotei süsü selieta ro, share di die kepu tei süsü selatuo, pastor deaconko, nieko khorlie vite. Niepuu pezie we, puotei kevi puo ma kere hau ngu lakelie la. Tsiedo, uko keze di, Ketholeshü kether di phrüketuo liro, Chieliko 130. Chieliko 130. Ngulieta ro, a phrürie shütuo. Jihova rhakelieu kemerü. He Jihova, a kesü nunu n ki melieshü. Jihova, no kejo kemuko le tertuo ro, Niepuu, supuonie thalietuo ga? A Jihova khre merü ba, a ruopfü puo khre merü ba, mu a puo die nu merü tuoya. O Israel, Jihova khre merücie, Jihova gei mia khrie le khriethor chütuo, mu puo gei we rhakelie ba phi. Mu puo uko kejo kemu pete nunu Israel rhalietuo. Siro tsiedo, uko diekepu lesson pemvü di Samuel kerieu, 16, 1 nunu 13 a phrülashütuo. Samuel kerieu, 16, 1 nunu 13. David kedapie kedi chükelie. Jihova Samuel ki, No kedi thechie puo Saul la n nou suo batuo ga? A puo bu Israel mho kedi kechü meliewata ro, tier pie n hiekiu chülie, sidi toshülie. A n ketsepie Bethlehemmia Jese ki shütuo. Kekreilamonyü a puo nuoko mia puo bu kedi chütuo kedapie bate. Derei Samuel-e sie, A kikidi volieta, Saul-e hau si ro a dukhriwa zotie. Jihova puo ki pu la di, No thuonuo yopuo ze volie di sie, A rüsuo chüpie Jihova tsütuo vor we, siliecie. Sidi Jese kiepie rüsuo kechü nu shüliecie. Sitse a n bu chüketuou tha n kieshütuo, mu noe tier pie a thakeshüu kenhepie a tsüwatuo. Sitse Samuel-e Jihova kepu kemhie chüwa di, Bethlehem nu la vorlie. Sitse rüna phichükoe pezo di puo ki vor di sie, No nune se vor zhü zo mo? Sitse puoe sie, Uwe, nune se di vorya we, a rüsuo chüpie Jihova tsütuo vor zhü we, nie chü kemesalie di a ze rüsuo kechüu nu vocie. Sidi puo Jese mu puo nuonuoko chü kemesalie di uko kiepie rüsuo kechüu nu shü. Sidi ukoe vorlieta tse puoe Eliab mehoshü di, Jihova kenhekelieu sü Jihova mhodzü nu thatuote, isita. Derei Jihova puo ki, chazou kengu mehota hie, morei puo da kerükrie mehota hie, kekreilamonyü a puo khawate. Jihova themia mha kemeho mhie mehoya mo, themia we chazoumiau mehoya, derei Jihova thenou mehoya. Süsie Jese Abinadab kieshü, sidi puo bu Samuel mhodzü nu phi. Derei puoe sie, Jihova hau rei kedalie mote. Süsie Jese Shama bu Samuel mhodzü nu phi. Derei puoe sie, Jese ki, Jihova hau rei kedalie mote. Haidi Jese puo nuonuo thepfu thenieko bu Samuel mhodzü nu tuo phi. Derei Samuel-e sie, Jihova hako puorei kedalie mote. Sitse Samuel-e Jese ki, n nuonuo hako rübei zo me? Ru puoe sie, cierei kemedzüthou baluo, derei puoe tekuo pfhe tuoya le. Sitse Samuel-e Jese ki, mia ketseshü di puo ze vorliecie, mu puo vorlie kemochie hieko ki balie lhote. Sidi puoe mia ketseshü di puo ze vor, ru hare, puo chü ngu kemesa, puo mhi zivi, mu ngu zhü sekecü puo. Sitse Jihova sie, sielie di puo kenheliecie, themia hau ho, sita. Süla Samuel-e tier 40 nu kebau chülie di, puo dzürieko mhodzü nunu puo kenhelie. Sitse sünhie yawi nu Jihova Ruopfü David gei kuo phi vorta. Süsie Samuel-e sielie di Rama nu vota. Tsüketso, Niepuu bu japie puo die rünyükelie pete tsüshükelie chülie thanyü. Jisu Khrista u rhakelieu za nu vorkeba pete kelhou shüyawe. Puotei kevi hau ngulie di vor keze, u kehou ze, Niepuu rücho mu kezie ngu laliekevi tei hau ngu lakelie la Ukepenuopfü pezieya. A Dimapur nu kieketa teicie 16 tsitatuo zhie, puotei le mo di dopuo nunu ta voketa sü chüwe. Derei nieko pete ngu lashü di u nei se ba. Nhicu zako ro themia kekra rei si mote, derei phichü zako mu phichükoe u ngu lashü di u nei se. Mia kro puo u donu ba mote, Niepuu ki rülite, u ze kese moketa la rei rünyü mo ba. Derei kekreiko zokecü vi shürho di bakecüko la rei u nei ba, kemhie tuo ba zo, thiedzü kemhie tuo ba zo. Huomia u teikhie rükrie zate, huomia u va di u metu zako sie, u pete kemhie tuo ba zokecü ngushü di u nei ba. Puoteiu ta vi sezhie uko kehoukelie bavüdo kenie te. Hieko ke Dimapur nu haki kedunuo puo kehou pedzü zaya. Nieko kehou pechayakecü sü si mu süla. Huomia tsiedo n züko rei World Cupko meho ba di, thie ha vor kehouki nu chüse chü rülilieketuo lerei ba mecie derei, nieko kele rei chütsolie mota rei lievi ho mu rünyü mota suo ho. Tsiedo ki World Cup meho ba mu le mo ba di kinunu zo shierei phe sekecü sü rei chü melie sekecü rei chü ba. Na thuo le ba, Themia kekra rei cie ha kinu ba di, kimia nupfu kegei ba rei mia World Cup meho ba nhie kecü sü rei le batuo süla. Puotei hau se di kegei liekevi de kegeiwa rei vi ho kecü nieko pesishüya. Thie puotei hau puo mare sekecü puo ngulie di, a bu nu rei vor zhapu chüketha la Ukepenuopfü pezieya. Mu a rei kehou hanunu share, mu hau la Ukepenuopfü thezieya. Mu thie a kiekeshü ki a rei a nei se di pfhekholie. Puotei hau khashü siro nieko kekhrie zasi tsüko rei chüpie a kecü la nieko pezieya. N puketha kemhie di a kehou hanunu share mu hanunu Khrista silie. A puo deo, a pfü se no nieko phi nunu Khrista silie di a kepele nu rüchü share lie. Hala Ukepenuopfü thezieya. Thie a puo deo ba mote. Derei hanu vorkecü metsi puo rükra siya. Puo zhapu chükecü, puo rhie chü di, puo kekuo pete pie zhapu chükecü. A haki ha rei ba di choir ba ko nu ba, sidi hieko ro thiedzü zevi phi ba zü sü choir ba ko nu ba di te mo di, puo die pu tha zorei hati rei kiu chükecü si zü rei rükra baya. Derei puo zhapu die hako rei rükra lashü di puo miss chü se bakecü sü rei rükraya. Süsie, Khrista rüchülie, sidi Pastor Niu, puo ro u dzüriemia te, u ki phichü za, derei uko siemedzi di, uko meho share, mu uko geinunu theja kekra ngulie. Pastor Niu, süsie dzürieu nga bau zo shierei, süsie krüta kekreimia, haki ha, Akho, Savino, Toso, süsie Vicu, haki ha pete hieko keze ba di zhapu chü share, Viphrezo, süsie Doctor Kezeneilie, themia kekra ba, mu haki ha cie staff chükebako, a rei teicie thenie puo hanu keze lietho chü vor mu keze u nei se vor we. Niepuu u kieketa la, hanunu Dimapur nu kedi cie pastor chükelie teicie 16 tsitatuo zie. Nieko puotei pete nu zo shierei, u rükra bayakecüko la rei, nieko kepezie se pesishüya. A nhü Pastor Niu dze rei mha kekra puwate, la pu zo motatuo, sidi tsiedo lesson kese seketuou kezütho nu pie kepushünyü ba. Derei mhaca puo kenie rei pushünyü ba, puo a mhie mo puo ro, a ro rhürhüya, a yuko rei re seya, puotei pete nu kiu chütuoyakecü themia puo. Puo ro nhü kepethau Ako Huiso pukeshü kemhie di balance se meku chü zo. Mu süla puo quality hikecü kro puo nguya, balance se mu steady seya. A ro rhürhüya, melhou zaya, le zaya, la Niepuu a ketsepie teikele nu khashüwata mecie. Puo ro meku za zü la puo haki ba di zhapu chü ba, di puo geinunu theja kekra ngulie. Mu süsie lanu zo shierei, puo geinunu rei theja kekra, mu mha kekra rei, u nei sekecü sü chülie we. Unie nuonuoko zokecü si phi rei zo mote, derei miamia share khriesa parkezhüko la rei, khriesa chü se bakezhüko la rei u nei zhapu, sie Jemima zo shierei, puo si se rei zo mote, derei puorei ngu lashü di u nei we. Tsiedo kezashü kenu liro Samuel kerieu 16 uko phrüshü di rünyüliete süla phrüla motatuo. Hau phrükeshü ki therieu ro Saul, kediu Saul dze pushü, mu a pastor Rachülie ki pu tha, co no kediu Saul tuo ho zi di kiu chüta. Derei thie ro kediu Saul mo. Derei Ukepenuopfü kekie themia kimhiekecü puo se mhachüya shi, kieya shikecü hau keze di mehoshünyü ba. Thie u kehou rüdi rülikecü teipuo nu ba. ABCC nu rei, share ker UBC nu rei, rüdi rüli transition teipuo nu ba. Mu hikecü teiu nu, u kehou rei mha kekra nu u no tsopfhükecü sü rei chü batuo. Kimhie tuo shi, Pastor Niue puo mese chü pevi se shüwate. Tsie medzü za zü puo sier puo krüta kimhie tuo shikecü, sizü rei le batuo. Teicie 40 ki pastor, tsie pastor Visato sier di pastor chütuo zie si ba. A ro unie ki keduonuo kemharhü zata mecie a, 35 ba zü ki a, ke Dimapur nu, u pastor sü chüte. Sikecü puorei le batuo, nieko rei puo kha khrie, mu mha kekra zo shierei puo rüdiekecü sü rei chü batuo. Ko ABCC nu rei, ukoe Doctor Atsie puo mhatho chü pevi seshü vor di, puo term tsiketa la puo rüliete, staffko rei le batuo, kikemhiekecü puo vorta. Pastor a chü di vortuo zie, va puorei keze mhachü mo, kesi za ba zo, kimhie tuo shikecü sü rei le batuo. ABCC direction kimhiekecü puo nu votuo shikecü, sikecü rei le batuo. UBC zo shierei direction kimhiekecü puo nu votuo shi. Themia kimhie tuo shi, u leadership kimhie tuo shikecü, hako rei le batuo. ABCC nu rei kho di le batuo. Puoe pastor puo chü vor, pastor a chülie rei pukecü, a ro pastoral a calling le. Mu vo di puoe organization puo nu mhachüketuo, puo la ro mha kesa puo te kecü sü rei pu. Nduonhie hieko kehoukecü nu, council kehou nu, puo die khapie, council pesikecü nu, sikecü kro puo rei pushü. Sidi puorei mha kekra rei le puo kemha chü batuo. Kimhie di mhachü vota, organizational matter, kehou thekrie ze mhachüketuo, hikecüko nu, local church puo nu vor mhachütuo. Themiako rei puo meho terü batuo. U council, ABCC kehouko rei puo meho terü di. Huomia sü puo la cha batuo, huomia ro critical se di rei puo meho rei batuo. Hanu rei la ler, the uko, u pastor Rachülie dze kepu ba, puo ro puo ba nu ba di, pu kie thor bata zü la overdose bate si bate puo. Uko, derei thie puo rhushükecü tei puo mu uko puo rhushü, puo rhu pevi seshü bate u kehoue, u kehou pezie. Süsie, si batuo, süsie, Pastor Visato rei pecha mo di puo ler di charge peteu se latuo. Kikemhie tuo shikecü sikecü rei le batuo. Associate pastor chü vor, puo experience kimhie tuo shikecü, sikecü rei mha kekra le batuo. Derei hanu, ukoe Samuel kerieu 16 nu ngukelie, Ukepenuopfü Samuel ki pushü di, no kichie puo Saul la n nou suo batuo ga, isi. Ukepenuopfü puo meliewate, derei Ukepenuopfü themia kekreimia puo pfhü se bate, isi. Mu hanu uko ngukelie, thie uko UBC nu ministry chükeba ha UBC ministry mo, ABCC ministry ha ABCC ministry mo, derei Ukepenuopfü ministry. Mu mia puo rüzo shierei indispensable mo. Uthuo u le pevi se balie vi, a rei a thuo a le pevi se balie vi, uko kehoupuorei uthuo le pevi se balie vi. Derei Kepenuopfü lietho nu, miapuorei indispensable mo, a sa moro chülie kenjüte kecü sü ba mo. Derei hau uko ministry chükebau liro, Ukepenuopfü ministry. La Ukepenuopfü puo thuo puotei tuo nu themia pesieshüya. Mu Ukepenuopfü thuo puotei tuo nu themia kimhiekecü puo bu nu mhachütuo shikecü puoe rüsetuoya. La uko nu rülie morosuo. Kepenuopfü ministry. UBC ministry mo, ABCC ministry mo. Mu uko sü leshü morosuo ba. Mu hanu ngukelie. Sidi puoe Saul meliewa. Di Samuel ki pushü di, co no tuo volie. Bethlehem nu volie. Jesse kinu volie. A puo nuonuoko mia puo keda se bate isi. Samuel sü rünyükeshü ki puoe michieta therie ki. Uko Saul dze si ba, puoe kedi chü vor di, puoe mhakro puo chü kekrüshü, mu puo kediu, puo position sü pejüwa. Süla puoe insecure lerta, mia par di puo süshüketuo, puo thau pielieketuo sü prei di puoe hako rei, mia mese chükecü, sikecüko rei chü, pecukecü, sikecü chü. Uko kenuo za zo shierei silieya, puoe David zo shierei dukhriwatuo di, doni chükecü, sirei ngulieya. Mu sü sikecü ki Samuel we kimhie di vota, Saul we sishü sie puo nei motatie, isi. Derei Ukepenuopfü no a kepu chüliecie. Bethlehem nu volie di rüsuo chütuo zhie di vor di vo rüsuo chüshülie. Samuel we Ukepenuopfü die ze di tuoshü. Sidi Bethlehem nu volie. Thedzeu si bate la kezhütho nu pushütuo. Di volie di Jesse nuou, uko kielie, uko consecrate chüshü, uko chü kemesalie, rüsuoko chüwa di, uko Jesse ki pushü di nuonuoko bu parliecie isi. Puo nuou kerieu par, puo za liro Eliab isi. Eliab parkecü ki Samuel we Eliab ngushü di puo impress chüwate. Very sure themia haute. Kepenuopfü kedakelie mu kenhekelieu haute di puo nunu, puo nou thepfu se di le vor. Derei Ukepenuopfü puo gei pukecü themia hau mo. Ukepenuopfü themia rhiu nunu mia mehoya mo. Themia chazou nunu mia mehoya. Derei Ukepenuopfü thenou mehoya isi. A hau kedalie mo, a hau reject chüwate isi. Eliab themia kimhiekecü puo, uko puo dze kimhiekecü puo siya. Uko chapter 14, verse 52 nu, Samuel kerieu. Hau teiki Israelmia Filistinmiako ze keperhie terhü chü di vor. Mu hau teiki Saul we themia mevimia, English nu liro mighty and brave man isi. Süko ngukelie ki, süko zelie di uko recruit chüpie, puo chüpahi nu shülie isi. Chüpahimia puo chükecü kimhie morosuo ga? Mha kekra, tsie Israelmia terhü chükeba la, kedimia puo pfhü zhü sie, themia kimhiekecü puo pfhüta. Uko themia rhiu nu leta sie, terhü mevimia morosuo ta mecie, u kele nu. Experience bakecü themia, u training bakecü themia, hikecü rei leta rei lievi. Derei, uko ngukelie, Ukepenuopfü süko rei meho ba mokecü ngulieya. Eliab puo teicie meho kevo ki, Bible kesimia pukecü puoe teicie 30 ki puo batuo nhie isi. Puo kevitho ki ba puo. Jisu rei puo ministry sedecü teicie 30 ki sedelie. Puo kevitho ki ba, uko tsie World Cup meho ba, World Cup nu rüzhümia teicie 30 mhokota sie mia pfütsanuo chüte, grandfather te. U mo mesite, melelie mote. Mia ze compete chülie kenjüte. U kevitho past their prime, siya. Derei hau nu, puoe teicie 30 ki puo ba. Mha kekra puoe, puo kevi kekra ba. Mu themia rhiu nu leta sie, uko rei sizerei leta mecie. Puoe hikecü puo. Mu vi rei suorei hau morosuokecü. Puo experience kekra ba. Mu chüpahi nu bakecü mha kropuo nu sü training kropuo sü ba mecie. Sü terhie chüketuo, mia ze keperhieketuo, kenekecü, keshükecü mha kropuo sü u experience sikecü rei nei, u training huo rei nei mecie. Thiedzüko training kimhie si si mo. Derei experience, u qualification bakecü, sikecü. Derei Ukepenuopfü sü meho ba mokecü ngu lalie. Kenieu par, Abinadab. Uko chapter 17, verse 13 haki ha ngulietuo uko zako. Abinadab. Puo sie sü par, de sü rei Ukepenuopfü meliewa. Uko puo qualificationko si bate, mu themia hau rei Abinadab rei kediu Saul army nu ba si chüpahi kechümia puo. Le Ukepenuopfü sü rei kedalie mo, meliewa. Puoe teicie 29, 28 ki puo ba mecie. Derei Ukepenuopfü sü rei meho mo. Seu par, puo za Shama isi. Puo rei army nu tuo, qualificationko sü kemhie tuo. Terhü mevimia, kuokezhü themia puo, derei Kepenuopfü sü rei kedalie mo. Derei Samuel-e sie Jesse ketso la di, n nuonuoko hako zo me isi. Mia thenie, mia se sie, mia thenie, peteu par di Samuel mhodzü tha. Di Ukepenuopfü mia puorei kedalie mo. Mia thenieko share thakewa sie Samuel rei puo zie jüta mecie. Ukepenuopfü chü kekrülie di a ketsepie hanu rei khashüta mo kishi. A kengu nu zokecü mia thenie ba, mia thenie tha, hako mia puorei kedalie mote. Ki kekrükecü puo nu vorte mo kishi hize le ba mecie. Di puoe Jesse ketsoshü di, nuonuoko hako zo me, isi. Mia puo ba lo le nhicu. Di puo ro, puorei le ba mecie puo nunu sü nhicumia zo. Süla nu, le rei ba hielie ciekecü sirei le ba mecie. Puoe army nu rei vo sü mo. Süla nu puo bu nu tekuo pfhetuo le. Uko hatie tekuo ba zo mo derei, puo bu mithu pfhetuo liekecü, temvüko theke baliekecü sirei, ca mecie, Nagamia ta sie puo bu thevoko meho le ba mecie. Puo bu khunuoko theke le. Derei Samuel-e pukecü, puo ze vorlie, mu puo vorlie kemochie, hieko kebalie lho isi. Sidi khriesau ze vor. Vorlie metha Ukepenuopfü Samuel ki pu di, hau te, puo kenheshüwalie, isi. Khriesa hau vorkecü uko puo dze kedipuo siya. Puoe puo dzürieko ba kemo quality kedipuo ba di, Ukepenuopfü puo kedalie ga. Hanu ngukelie uko khriesau vorkecü puo rhei ngu pevi phi si, zivi phi si. Derei uko si ba Ukepenuopfü chazou themiau meho ba mo. Puo dzürieko mehota sie mha kekra experience ba se, derei süko rei meho ba mo. Derei David we kedipuo ba di, vi rükrüte ga, Kepenuopfü lietho kechü nu. Kepenuopfü kemhie kecü puo nunu puo kedalie ga. Uko David dze hau rei mehoshünyü. Mha kecüyo puo, Ukepenuopfü puo zhapu chükecü. Mu a meho ba zü Niepuu lietho kechü. Uko kehoupuorei lievi, pastor rei lievi, deacon kechü rei lievi, church member puo chü committeeko nu ba di mha kehoupuo kechü nu zo shierei, Ukepenuopfü quality hau mehoya. Mu hau kerietho. Nhü puo zhapu puo chü first things first shi ba. Mu hau first thing first kecü hau mehoshü morosuo. Ukepenuopfü David khriesa hayo puo zhapu chükecü liro, Mhakechüko 13, Acts 13:22 nu ngukelie, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart, and he will do everything I tell him, isi. A Jesse nuou David nguliete. Tenyidie nu ro partuolie mo. Derei English nu liro, a man after my own heart. Kepenuopfü melou pfhüyakecü themia puo, isi. Kepenuopfü khrieya, Kepenuopfü pie kerietho chüyakecü themia puo, isi. That was the only qualification, puo qualification sü zo. Kepenuopfü sü meho. Puoe khriesa kemedzüyo puo zo. Teicie 15, 16 ki puo zie mo nhie, isiya. Derei puoe Ukepenuopfü si. Nhü cheli mepfü se rei pastor nuoue pushüwate. Uko cheliko meho vo ro, cheliko kekra tie David we thu. Puoe tekuo pfhetuo. Derei puoe Ukepenuopfü relationship ze bakecü, Ukepenuopfü ze keperokecü, uko cheliko phrü vo tse hako ngulieya. Cheliko hako meho vo zü heartfelt se. Puo nou pete se Kepenuopfü rüchükecü. Puo kenei, puo nousuoko se peteu Kepenuopfü ze kerüchükecü. Open relationship, close personal relationship bakecü sü ngulieya. Ukepenuopfü si tuo mo zü sie puoe cheliko hakoe thushülie kenjü. Derei uko themia kekra rei cheliko leshü hau phrü u nei seya. Kedipuo la ga liro phrü vokecü ki, uthuo u kecha, u struggles, u mezhie, u kenei, u kerieko pete identify chülie di Niepuu ze kerüchükeba kemhieya. Niepuu rei a mezhie si, a rei Niepuu ki kehouki puorei volie vikecü, Ukepenuopfü si pesükecü themia puo. A David kelhou hau rei le ba. Uko chapter 17 haki hako rei mehoshü ro, puo dzürieko mighty and brave men kecüko, uko army nu tuo, derei khunhie puoe Philistineko giant-u Goliath, feet 9 ki shi, themia kemerie kecü puo, par di nu Israel armyko challenge chükecü ki, mighty and brave men hako pete michiete, pekhrukhrute, miapuorei vo di Goliath mese chünyü mote, chü michiete. De David we vor hau sikeshü ki, puoe puo nei mota, themia hau supuo, Ukepenuopfü themia, Ukepenuopfü army challenge chükeba hau supuo, nieko vo di lho ro a votuo, a ketse shi isi. Saul we puo rünieko chüpie puo tsüshü, de puoe se puo krulie mote. Mu puoe Saul ki pukeshü, therie ki nhicumia kecü la puo ngu, puo le kethese ba mecie. De David we pukecü, a tekuonuoko pfheketuo ki zo shierei, tekhu, ndie, wild animalsko, tekuonuoko tetuo di vor. De Kepenuopfü kekuo khapie a tsüshü di, a bu nu süko mhokuolie. Mu Kepenuopfü kekuo khapie a ketsü, tsie rei khapie a tsütuo isi. Sidi puoe Goliath mhodzü nu phikecü ki Goliath we puo kre. A tepfhü puo di nu, ndie, no si kethe puo se vorzhie me? Nieko themia kekreimia ba mote me? Idi puo pesekecü die pu. David we pukecü, no, you come against me with swords and spears. Zhiechako, ndie, rünguko ze vor. Derei a Niepuu za nunu n ki vorya we, isi. But I come against you in the name of the Lord. Kekreiko kita, themia zha mu, themia kekuomiako, ukoe Goliath preite. Ukoe themia mhi ngu nunu mha mehote. Uko rükra batuo Numbers lesson nu zo shierei, Ukepenuopfü Israelmiako ze parlie. Sidi uko bu nu le di Promised Land nu spy chüshücie di the Kadesh Barnea nu vorkelie ki, uko mia 12 ketseshü. Sidi uko Kadesh Barnea nunu camp chü ba di uko Promised Land Kanan nu le. Report chü vorkecü Joshua mu Kaleb unie ro, lelie vi, le di kijü penyülie vi isi. Derei kekrei kerüko liro, there are giants in the land. Kijü nu giants ba le. Mu uko, hieko puo mhodzü, uko mhodzü vokecü ki, we felt like grasshoppers. Ku puo kemhiete. Insignificant, kecü kerükecü kemhiete isi. Joshua mu Kaleb Ukepenuopfü si. Mu unie, penyülie zotuo, lelie zotuo isi. Mhatho re zo, derei chülie zotuo. Kepenuopfü uko ze tuo, ikecü pushü. Hako zo shierei vor di uko Israelmia, Saul chüpahiko zo shierei, ukoe Goliath mhodzü vokecü ki, uko thuo, uko lekecü kiete. Themia mhi ngu nunu mha mehote. De David we, Kepenuopfü mhi ngu nunu puo mha meho. David we Goliath se themia puo zokecü sürhei nunu puo ngute. Mu uko thie leshü morokesuo, Kepenuopfü ministry chükeba ha, Kepenuopfü ministry we. Uko ministry mo we. David puo kethachü kekra nyi, uko puo dze si. Puoe mha kekra rei chü kekrüwa. De puoe Kepenuopfü kekhrieu si tuokecü la, rürei la vorlie, puo track nu ta la vorlie, ta la vorliekecü sü chü. Mu Kepenuopfü puo chü pekuoshü. Thie, Pastor Rachülie zo shierei thepie kezha puo nu khotuo. Puo mha kekra rei le puo kemha batuo. Derei leshü morokesuo liro Kepenuopfü ministry. Themia mhi ngu nunu mha meholie kenjü. Uthuo u kevi kekuo, a hadepuo experience ba, a shüphrü hadepuo ba, a mhasi hadepuo ba, hau se derei mhachülie lho. Thie pastor Visato zo shierei la par di hanu mhachütuo. Medzü ba shi, medzü zo mote. Experience ba mo kecü sürei le batuo. Experience shi mo. Experience ba zü rei vi zo. Derei kezhatho mha puo leshü morokesuo. Kepenuopfü khrüprei, Kepenuopfü pfhüyakecü themia liro, mha kipuorei kekrütalie lhokecü a pele. Thepie keretho, kemesitho zo shierei tupfü mu pielietuo. Uko kehoupuo zo shierei si. U kehou zo shierei a le baya. A UBC nunu shierkecü themia puo. Mia puya, UBC sü mha kenyimia, mha kesimia kehou le, idi puya. Mu mia sidi le a ro, mia kele sü uko chü kedishü morosuo ba. Uko kishükinyi la kehoupuo chü ba mo. Mhasi zü la kehoupuo chü ba mo. A UBC puo ministry kro bakecü puo liro, u krünuoko geinunu sede di, kenei kejü zo shierei keze mhachü. Derei kedipuo se kerietho chü ga liro, dieliekeviu, dieliekeviu, undiluted gospel, dieliekeviu, kelakelie dze, salvation. Mia bu nu Niepuu ze kesilie morosuokecü, hau pie uko ministry kezhatho chü di sü vorcie. Mu hau la Kepenuopfü japie u tsüshükecü pele. Our commitment to the gospel. Mu hau la Kepenuopfü japie u tsüshü ba. Mu uko neikecü la, mhasikecü la Kepenuopfü japie uko tsü bakecü sicü leta zhü mo nhie. Derei uko commitment chü bakecü la, Ukepenuopfü japie uko tsüshü ba we. ABCC nu rei kho mhachütuo. Uko mha kekra nu Nagamia donu ABCC zo shierei, u Angamimia zo shierei, dieliekeviu, seyie kekrei kekrako ki rei vor ziko di uko mha kekra theja ngulie. Uko ngulie süzü la mo. Uko ngulie süzü la mo. Uko mia ki vikuokecü la rei mo. Mu uko thuo uko le pevita suo. Vado puo sitaya. U thuo u mhosuoko leta, u keviko leta. Derei Ukepenuopfü süla nu japie ABCC tsü ba mokecü. Uko ABCC zo shierei mha kekra nu rei mhanei se parta cie. Uko Angamimia rei mha keneimia kekra ba. Nagamia donu zo shierei le süta ro keneithoko zo shierei si ba. Di mha kekra cie kehouko zo shierei ABCC rei khruohi pevi se shierkecü sürei ngu ba. Derei kishükinyi la mo kecü hau rei le lashü morosuo. Uko thie David kelhou nu rei meho lashü. Sidi Ukepenuopfü kimhiekecü puo mehoya ga kecü hau rei leshü. Di uko Kepenuopfü thezie di Kepenuopfü lie chü morosuo we. Mu thie hanu Kepenuopfü thezieya. A therietho nu Kepenuopfü, UBC la Kepenuopfü theziekecüu liro. Mu thecie uko teicie 50 nieu nyitatuo zie. Mu hau la Kepenuopfü thezie ba. Mu hau uko Kepenuopfü theziekecüu liro the commitment to the gospel. Mu hau la, mu uko Niepuu khrietuokecü pele. Ukepenuopfü pesikeshü leshü nu Laodikiako kehouko ki pukecü, ukoe Kepenuopfü uko dze uko pejokecüu liro, nieko mhatho kevi kekra chü ba vi se. Derei nieko pukecü hieko neiliete, kroliete, hieko mhapuorei se sa morei vite kecü sü leta. Sikecü le ba, mha kekra self-sufficient sete, nei se ba. Mha kezha chüta zo shierei u kethe kere mo di u nou zha se di mha chülie ba. Derei sikeba donu Kepenuopfü uko ki pushü, you have forgotten your first love. Nieko kekhrie kerieu rükra mote isi. Mu sü pete hanu la vorya zo. Niepuu lie chükecü, Niepuu kehou chükecü hanu la vorya zo. David we Kepenuopfü khrie. Mu uko hanunu tuoshü morosuo ba. Mu hau la Kepenuopfü thezie zhü. Mu u kehou bu gospel commitment hau ba morosuo. ABCC bu sü ba morosuo. Niepuu kekhrieu pie kerietho chükelie. Mu uko hau la Niepuu thezielie morosuo. Kishükinyi la mo. U shüphrü neilieketa la süla rei mo. Niepuu gospel-u la Kepenuopfü thezie zo we. Mu uko hau, Kepenuopfü rei Mathi 6:33 nu pukecü kemhie, Kepenuopfü kedi mu puo kemiatho pfhü perielie ro mha kekrei pete khapie u tsüshüketuo, uko sürei le lashü morosuo we. Mu thie kethezie tei hau nu, uko hau rei rükra lashükhie. A Niepuu thezie kekralietho ba, UBC ministry la, Pastor Rachülie ministry la, ABCC ministry la, Niepuu thezie kekralietho ba we. Niepuu bu japie uko tsüshü, sidi nu uko commitment kerietho hau nu, Jisu rei pukeshü kemhie, thezho khakeshüu nu kiu kezhatho, Kepenuopfü khriekelie. U nou pete se, u kerheiro pete se, u kevi kekuo pete se puo khriekelie hau. Command kezhatho kecü hau, uko leshü di puo lie chükhie. Mu uko hidi puo lie chü thaliro, khunhie puo la teicie vorkezhüu thecie, puo thezieketuo, uko pu phaliekelho sü chütuo. U kevi kekuo la mo. Pastor Rachülie puo kevi kekra ba. Mha bathor zo, pu kekralie kenjü. Hau la rei Niepuu thezie zhü. Derei puoe kedipuo la chülie ga liro, puoe Niepuu khriekecü la. Mu Niepuue sü ze di japie puo tsüshü, japie puo kikru tsüshü. Niepuu bu japie Pastor Rachülie lanu zhapu Jemima tsüshüliecie. Sie Niepuu bu nu japie vorketuo, tei mu zo shierei, Pastor Visato zo shierei tsüshülie. Niepuu bu japie ABCC ministry tsüshülie. Niepuu bu japie u kehou Union Baptist Church tsüshücie kecü u kecha we. Niepuu pezie puotei hau la. Amen. Reverend Vilo di n pezie we, merei phi ba derei n tei khashü di no kor zhapu tei tsüko sekeshü la n pezie, n geinu theja ngulie mu peteko rei tsiedo theja ngulie mu kemevi ngulie kecü süsü pele we. Niepuu bu ja phipie n tsüshü di la vorketuo teiko nu shierei n se di puo lietho chü pezha pecha mu puo zayie chükelie chü thienyü. Siro tsiedo kehoupuo zo shierei u meseu nu vo di Niepuu lie chükeshü puo cha kekreikezhü nu, nie mese nu chükeshü peteko rei pezie, Niepuu bu japie peteko tsükelie süsü chülie. Siro uko kepesikecü puo hakeha la vor ba mu sü liro deaconko bu kehou tsiketa shie minute 5 puo la, puo kese lashünu shie kecü, süsü se di kepesi lashüya. Uko thela nu tsali krütako bu la share di keze di uko ta ze di thela thekha tsali süsü chülietuo mu süsie Reverend Vilo di bu share di thekha kecha süsü chüshü di puo ki pu laya mu, no thekha kecha chükecü ki kecü kekreiko la rei chashücie kecü süse di n pesiya siro. Tsiedo uko peteko keze di kecü kekrei nu rei kepekroketuo la peteko la mha kese ba süla, tuota mo di peteko keze ba di kecü kekrei nu rei kepekro lashücie kecü se di nieko pete ki chashüya. Niepuu pezie we, uko puorhi kekreikecü nunu theja ngukelie la mu thela nu keze di kecha tsali hauha chülatuo. A bu n medo chülie Niepuu kecü hauha pete keze sie thalietuo me. A bu n medo chülie Niepuu, litho-u no mu a linuo zo. A kemekrie di pfhe keba ki no n medo mhie di a rheituo. A bu n medo chülie Niepuu, litho-u no mu a linuo zo. A kemekrie di pfhe keba ki no n medo mhie. Sidi kelhou la rei kethezie khapie n tsükelie la rei n pezie we Niepuu. Tsie hieko kehoulie di tuo ketse kekho hie chü hie bako nu rei la votuo. Sodu kenuonhie hieko mhathoko rei chü la votuo, hako peteko nu rei no hieko ze tuolie. Mu hieko bu tsiedo keze rünyükelie kemhie, David we n melou pfhüyakecü, n nou pfhüyakecü themia puo, n khrieyakecü themia puo kecü hieko rünyükelie kemhie, hieko bu nu rei n melou pfhüyakecü, n pfhüyakecü themia puo chü phreliecie a Niepuu. Hieko ketse kekhoketa nu zo shierei, no hieko ze tuolie, hieko cha kethau chüliecie. Tsie hieko pa di keze di kethezie nu ketsü kekreiko rei se votuo. No japie hau mho gei khashülie, hieko bu tsü mu krielie di Niepuu hieko va pekuolie di hieko bu nu kehoura puo tuo zo shierei n zapu chü tuoliecie. Niepuu daduo merei chükeshü peteko zo shierei no japie u tsüshüliecie di Niepuu hieko tsie kenu rhe di Niepuu n ki kethezie khapie n tsüshüya. No hieko ze tuoliecie di Jisu za nunu chashüya we. Amen. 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 Niepuu bu japie nieko pete tsücie. Pastor ze kese shüketuoko, nieko a kekro lievi ho, ne. A kenu puo ze kese si nieko. Kehoupuorei rüli di khor kese shürei vi mu kese shüwata ro uko pa di thezatsa Annex Building nu süsie phi di uko tsie Jubilee Complex chü pedzekeba.